Чэбдик салгыннаах үтүө сайа сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит Саха национальнай көрдөрө-иһитиннэрэ компания сарсыардааҥы саҥа күн биэриитин саҕалыыбыт. Үөрэ-көтө бу күнү көрсүөххэ бүгүн алтынньы сүрбэһис күнэ, нэдиэлэбит күнэ чэппиэр буолар. Сарсыардааҥы саҥа күн биэриини ыытааччы Ньургуяна Батуева ыытыаҕым. Бу сарсыардаттан биллэн турар саҥа күн биэриигэ үгүс сэргэх кэпсээннээх ыалдьыттар кэлиэхтэрэ, сюжеттар баар буолуохтара уонна республикабыт сүрүн сонуннарын биир бастакыннан эһиги истиэххит уонна билиэххит. Бэртээхэй үтүө күнү баҕарабыт. Билигин сарсыардаттан уһуктааттаҕына тута түннүк нөҥүө халлааммыт туруга хайдаҕый дьэ? Сарсыардааҥы күн-дьыл туруга. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэринэн, бүгүн алтынньы сүрбэһис күнүгэр температура киин улуустарга сарсыарда 6 чааска 9 градус тымныы, күнүһүн 4 градус тымныы буолуоҕа. Илин эҥэр улуустаргар 14, күнүһүн 7 градус тымныы. Соҕуруу улуустарга 13, күнүһүн 3 градус тымныы. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 6 чааска 10, күнүһүн 3 градус тымныы. Өлүөнэ алын тардыытынан 15, күнүһүн 6 градус тымныы. Арҕаа улуустарга 5 градус тымныы, 1 градус сылаас, Халымандигир улуустарыгар үрбэ 1 градус тымныы, күнүһүн 15 градус тымныы буолуоҕа. Дьааҥыга сүрбэ, күнүһүн 17, хотугулуу-арҕаа улуустарга сүрбэ, онтон күнүһүн 8 градус тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 3 градус тымныы, салгын баттааһына 744 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 2-7 миэтэрэҕэ тиийэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн Дьокуускай куоракка 2 уонна 4 градус тымныы буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэр. Чэбдик салгыннаах үтүө сарсыарданан бүгүн алтынньы сүрбэһис күнүгэр аан дойду үрдүнэн повар идэлээх дьону уонна авиадиспетчер эйгэтигэр күннэтэ түбүгүрэр дьону идэлээх бырааһынньыккытынан эҕэрдэлиибит. Буоларын курдук биһиги аһаҕас эпиргэ үлэлиибит. WhatsApp илдьиппит үлэтин саҕалыыр 8 94 279 22 62 нүөмэргэ билигин сарсыардааҥы сонуннары көрүөххэ. Үтүө сарсыарданан эфири Саха сирэ информационнай биэрии салгыыр. Общество олоҕор-дьаһаҕар туһуламмыт боппуруостары быһаарар саҥа «Обращайся» диэн сыһыарыыны Дьокуускайга сүрэхтээтилэр. Тэрээһиҥҥэ сыһыарыыны айбыт дьон бастакы туһанааччылар кытыннылар. Манна киирбит боппуруостары быһаарарга судаарыстыбаннай биэдэмистибэлэр, олохтоох дьон, бизнес эйгэтэ холбоһон үлэлиэхтэрэ. Телефон сыһыарыта хас да хайысханан табыгастаах олоҕу хааччыйарга көмөлөөх буолуоҕа. Сонуннар, биллэриилэр, араас ханааллар, сыыппара кабинета, өҥө барыта биир интерфейскэ киирдэ. Күн бүгүн сыһыарыга 160-тан тахса нэһилиэк уонна тэрилтэ регистрацияламмыт. Санатар буоллахха, бу сыһыарыы балаҕан ыйыгар дьон биһирэбилин ылан, App Store платформаҕа Россия 35 бастыҥ сыһыарыытын ахсааныгар киирбитэ. Быына оһох, туох оһох киирэн киһитэ барар бэйэтин страницатын арыйан, дьоҥҥо-эргэ бэйэтин олоҕун кэпсиэн сөп, үлэтин-хамнаһын сырдатыан сөп диэн. Уоннаттан былааска да буоллун, бизнеска да буоллун, кини манна товар, услуга ылан, да, и атыылаһан платежный системалаах гражданин, общество, былаас уонна бизнес. Кинилэр бу кэпсэтиилэрэ бэйэ-бэйэлэрин кытары алтыһыылара Соморсун тыа хаһаайыстыбатын потребительскай кооператива бурдук, сүөһү аһын үүннэринэн итиэннэ субан сүөһүнү иитиинэн дьарыктанар. Күн бүгүн хаһаайыстыба 300 төбөнү кыстатар. Кооператив 1992 сыллаахтан тэриллэн үлэлиир. Хаһаайыстыба ыһылла сыһан баран 2018 сыллаахха иккис тыынын ылан билигин ситиһиилээхтик үлэлиир-хамсыыр. Быйыл мэччирэҥ үчүгэй буолан сүөһүлэр туруктара этэҥҥэ. Салгыы убойнай сыах туттар былааннаахтар. Ньирэйдэри ылабыт уонна икки сыл туруораммыт, күүскэ хатаммыт эккэ диэн туттарабыт. Уонна хайын оттон хайылыкка көһөбүт. Икки хайылык оҥорбуппут. Онон ол икки хайылыгынан сайылыыбыт. Бу хотоммут болоно 2019 сыллаахха тутуллубута. Саҥа хотон, саҥа проект проегынан суон сүһүгэ диэн анаан 205 төбөҕө диэн. Онуттан биһиги бу ньирэй буоланнар үс сүүһү туруорабыт, батаран туруоран кыстатабыт. 106 уончаны, 107 уончаны туттарабыт. Ол оннугар атын атылаһан ылабыт. Ситинник ылаайы итинник баран иһэр. Бүлүүгэ улуустааҕы дьахтар сэбиэтэ быйыл саҥа састаабынан үлэтин саҕалаата. Быйыл ордук элбэх оҕолоох ийэлэргэ сүрүн болҕомто ууруллуо. Ону сэргэ саҥа талыллыбыт састаап чилиэттэрэ ыытыллар улуус общественнай олоҕор көхтөөх кыттыыны ылыахтара. Ийэ күнүгэр аналлаах декада иитинэн Олоҥхо дьиэтигэр герой ийэлэри эҕэрдэлээтилэр, кинилэргэ анаан маастар-кылаастары тэрийдилэр. Бэлиэтээн эттэххэ, күн бүгүн Бүлүү улууһугар 18 герой ийэ олорор. Аҕыспар ыал буолан билигин 12 оҕону төрөөбүтүм эмиэ алта уол алта кыыс быйыл оттон этэҥҥэ аҕа уоммун туолуохтаахпын кэлэр сылга уонна бэйэбит ол үлэ-хамнас диэни былыргы дьон быһыытынан туох иннибитигэр тирээбитин оттон туоратаммыт баччааҥҥа дылы этэҥҥэ билиҥҥи олох сиэринэн майгытынан олоробут уонна оттон билигин эдэр оҕолорго бу ыарахан быһыыга-майгыга туох баалар бары оҕолорбут этэҥҥэ эргийэн үчүгэй баатык дойдуларыгар кэлэллэр баҕарабыт. Россия мин историям парка 5 сыл устата үгүс тэрээһини, быыстапканы ыытан кэллэ. Ити кэм иһигэр куорат олохтоохторо уонна ыалдьыттара сөбүлээн сылдьар сирдэригэр кубулуйда. Үбүлүөйдээх тэрээһин иитинэн регионнар икки ардыларынааҕы мунньаҕы тэрийэн ыыттылар. Манна Москваттан уонна Новосибирскайтан тиийэ кэлэн кытыннылар. Мансарга историческай парка үлэһиттэрэ «Герои с вечно русским сердцем» диэн быыстапканы арыйдылар. Бу быыстапкаҕа дойдуларын иһин хорсуннук киирсибит 82, ол иһигэр 38 саха саллаатын хаартыската киирдэ. Билиҥҥи кэмҥэ эдэр ыччат барыта виртуальнай олоҕунан, интернет эйгэтинэн элбэх санаанан этэргэ дылы киирэр санааны, киинэр билиини, информацияны ыларыгар барытыгар сөп түбэһэргэ эппиэттиир буолан, бу музей этэргэ дылы дьон аатын ыҥыра турар, дьон кэлэрэ тохтообокко ол курдук сыл аайы сүүстүү инчэтэн тахалы киһи кэлэннэр биһи музейбытыгар сылдьа турдулар. Онон бу сыл иһигэр миллион аҥартан ордук киһи киирэннэр бэйэлэрин билиилэрин кэҥэттилэр, бэйэлэрин олохторун суолун уһаттылар диэххэ наада. Биһи бэйэбит олохпут историятын барытын билэр, өйдүүр, саныыр уонна бэйэбит төрөөбүт дойдубутунан киэн туттарбытын күүһүрдэр үлэлээх музейбыт буолла. Үүммүт күн ситиһилээх буолун көрсүөххэ диэри. Бүгүҥҥү күҥҥүт үтүө үксээтин, ассыҥы күҥҥүт саргылаах буоларгар баҕарабыт. Бүгүн саҥа күн биэриини сарсыардаттан сэргээн көрүҥ, биһигинниин бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Онтон үүммүт үтүө сарсыарда буоларын курдук сулустарбыт биһиэхэ тугу төстүүллэрий, сүбэлииллэрий? Хой, бүгүн бэйэҕэр тугу эрэ суолталааҕы атыылаһыаҥ, онтон олус астыныаҥ. Үлэҕэр кумааҕы толоруутугар кэккэ ыарахаттары көрсүөххүн сөп. Аттыгар баар чугас киһигэр болҕомто уур. Үп-харчы боппуруоһугар сэрэхтээх буол. Оҕус. Дьону кытта билсиһии күүтэр. Кинилэр кытта доҕордоһуоҥ суоҕа эрээри олус истиҥник санаһыаххыт. Куһаҕан дьаллыктаах буолларгын быраҕарыҥ ордук, доруобуйаҕар оҕустарыаххын сөп. Игирэлэр, былааннаргын торумнуургар табыгастаах күн. Бэйэҥ баҕа санааларгын сааһылаан, ымпыгар-чымпыгар тиийэ ырытан, сурунан, көстөр сиргэ ыйаа. Ол эрээри күҥҥүн былааннаммакка, хас үүнэр түгэни үөрэ-көтө көрсө сырыт. Араак, өр сылларга доҕор буолар дьиэ кыылын ылынарга сөптөөх күн. Бүгүҥҥү күнүҥ барыта эн тускар табыллан иһиэҕэ. Маҕаһыынтан ыраата туттарыҥ ордук. Баҕа санааларгын барытын атыылаһартан туттуна түс. Хахай, спорт доруобуйаҕа олус туһалааҕын үчүгэйдик билэҕин. Онон күн бүгүҥҥэттэн дьарыктанан саҕалаа. Дьону кэтии-маныы сылдьыма, кинилэр бэйэлэрэ туһунан олохтоохторун өйдөө. Тулалыыр дьоҥҥун кытта мөккүөртэн куотуна сатаа. Кыыс, үҥкүүлээ, ыллаа туой, олох биирдэ бэриллэр. Чугас дьоҥҥун кытта элбэхтэ кэпсэтэр, санаа атастаһар күн үүммүт. Биир-икки тылынан дьону өйдүүр уустугун бүгүҥҥү күн биллэриэҕэ. Ыйааһын. Бүгүн тугу да гынарыҥ көҥүл, ытыаххын да, ыллыаххын да сөп. Былыргыны былыт саппыта диэн этиинэн салайтаран, иннин хоту баран ис. Тапталлааххын кытта өйдөспөт түгэннэр баар буолуохтарын сөп. Скорпион. Айылҕаттан бэриллибит талааҥҥын, кыаххын барытын сөптөөхтүк таба туһанар кэмиҥ кэллэ. Салайааччыгын кытта өйдөһөр туһуттан сөптөөх сыһыан ирдэнэр. Бэйэҥ кыаххын билинэн аргыый наллаан сырыт. Охчут, эн оҥорбут өҥөҥ үрдүктүк сыаналанар кэмэ кэллэ. Кыаллыбаты кыайа, сатамматы оҥоро сатаама. Ол эрээри ылсыбыт дьыалаҕын тиһэҕэр тиэрдэ сатаа. Үтүө түмүктэри хайаан да көрүөҥ. Чубуку, эн бүгүҥҥү күнүҥ олус үчүгэй. Ис-искиттэн сырдыгынан сыдьаайарыҥ, тулалыыр дьоҥҥор үтүөнэн дьайыаҕа, сүргэлэрин көтөҕүөҕэ. Дьоҥҥо үтүө сыһыан олохпут туллар тутааҕа диэнинэн сирдэтинэн сылдьаргын дьон-сэргэ холобур оҥостор. Күрүлгэн, эн бүгүн тугу гынарыҥ көҥүл, түмүгэ сотору көстүөҕэ. Сүрэҕэлдьээбэккэ барытын ылсан ис. Кэлин сиппэтэҕи ситэрэр уустуктардаах буолуон сөп. Чугас киһигин кытта өйдөспөт буолуу түгэннэрэ баар буолуохтара. Балыктар. Бу олоххо үлэттэн ураты атын дьарык, атын эйгэ баарын өйдөө. Аралдьыйа таарыйа тугу баҕар гынарын көҥүл. Ол бүгүн эйиэхэ көҥүллэнэр. Чугас дьонуҥ сүбэлэрин иһит элбэх ыарахаттартан быыһыахтара. Дьити курдук күнүн аайы уһаппакка оҥорору оҥорон табыллары, кыаллары барытын ситэрэн-хоторон түмүктээн иһиэххэ билигин аны тэттик сонуннарбытын болҕойуохха. Ол курдук тэттик сонуннарбытын Эҥсиэли хочото Нам улууһуттан саҕалыыбыт. Ол курдук Нам улууһугар талааннаах дьиэ кэргэн быыстапката арылынна. Ол курдук Анастасия уонна Иван Винокуровтар угуйар туоһум умсулҕана диэн уран оҥоһуктарын көрөөччү киэҥ эйгэтигэр таһаардылар. Прокопий Деркинскай Бэдьээлэ аатынан Намнааҕы Олоҥхо дьиэтэ мас иһити оҥорор сайыннарар сыаллаах бырайыак суруйан дойду президенэ Владимир Путин култуура уонна искусство индустриятын өйүүр гранын ылбыттара. Айар куттаах дьиэ кэргэн Винокуровтар 2016 сылтан саҕалаан туос ураты алыбыгар ылларан туоһунан тигиигэ утумнаахтык дьарыктаналлар. Бу күн айар куттаах дьиэ кэргэҥҥэ саха оҥоһугун уус-уран маастара түөскэ анньыллар бэлиэ туттардылар диэн иһитиннэрэллэр. Билигин салгыы аны Уус Алдаҥҥа тиийэбит. Ол курдук Уус Алдаҥҥа оскуола үөрэнээччилэрэ бэртээхэй үтүө аахсыйаҕа кыттан саҕалаатылар. Үтүө санаа суруктарга, суруктара саллааттарга көтөллөр. Бороҕон орто оскуолатыгар бу нэдиэлэҕэ үтүө суруктар диэн бүтүн Арассыыйатааҕы акция ыытылла турар. Бүгүн бастакы, иккис, үһүс кылаас үөрэнээччилэрэ көхтөөхтүк кытталлар. Оҕолор Украинаҕа байыаннай эпэрээссийэҕэ кытта сылдьар саллааттарга санааларын көтөҕөр олус истиҥ суруктары суруйдулар уонна уруһуйдарын ыыттылар диэн олох суолуттан бу ЕСИА сайтыттан эһиэхэ иһитиннэрэбит. Онтон Саха фильм компания быйыл 30 сыллаах үбүлүөйдээх сылларыгар «Кино для всех» диэн нэдиэлэтээҕи аахсыйаны иһитиннэрэр. Киинэлэри көрүү босхо буолар алтынньы 17-19 күннэригэр Режиссер Никита Аржаков «Дьикти саас» киинэтин көрүөххүтүн сөп. Мантан салгыы «Снайпер саха» көстүөҕэ. Билеттэри сиһилии эһиги Саха фильм кассатыттан ыйыталаһыаххытын, сиһилии истиэххитин, билиэххитин сөп. Дьэ манан биһиги тэттик сонуннарбытын түмүктүүбүт, бука барыгытыгар таһаарыылаах үтүө күнү баҕарабыт уонна мантан салгыы биһиги сэргэх кэпсээннээх ыалдьыттарбытын уонна биир идэлээхтэрбит бэлэмнээбит сюжеттарын көрүөхпүт, истиэхпит, билиэхпит. Чэбдик салгыннаах үтүө кыһыҥҥы сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит эһиги саха телевидениетыгар саҥа күн биэриини көрө истэ олороҕут. Онтон бу икки чаас устата биһиэхэ үгүс ыалдьыттар кэлиэхтэрэ, сотору кэминэн биһиги бу үтүө санаалаах, үтүө дьыаланы тарҕатар, үлэлиир-хамныыр волонтердар хамсааһыннарын бу ыстаап үлэтин туһунан сиһилии истиэхпит билиэхпит. Итиэннэ бүгүн чэппиэр күҥҥэ култуура хонуннара уонна Алмаз Эргиэнбанк исписэлииһэ бу кредит туһунан кэлэн сиһилии кэпсиэҕэ сырдатыаҕа. Агротехнологическай университекка выпускниктар фондалара хаһыс да сылын утумнаахтык үлэлиир. Бу туһунан билиэхпит уонна быйыл Сахабыт сиригэр Ийэ сылынан биллэриллибитэ уонна ол даҕаны инниттэн бу ситимин быспакка ыытыллар Ийэ Ийэ илиитин сылааһа диэн выставка бүгүн арыллар. Бу туһунан сиһилии биһиэхэ кэлэн эмиэ кэпсиэхтэрэ уонна эрдэһит үлэһиттэр, ол эбэтэр Кэскил уһуйаан үлэһиттэрин кытта биһиги биир идэлээхпит Сардаана Худогизова быһа сибээскэ холбонон дьэ кэпсэтиэҕэ. Онон бу икки чаас устата биһигинин өссө төгүл бииргэ буоларгытыгар санатабыт. Таатта улууһун Харбалааҕар Иван Васильевич Николаев аатынан сынньалаҥ киин эргиллэн көрдөххө диэн сэргэх быыстапканы тэрийдэ. Бу туһунан кэлэр материалга көрүөххэ. Харбалаах бөһүөлэгин түөлбэлэрэ эргиллэн көрдөххө диэн быыстапка күрэһигэр көхтөөхтүк кытыннылар. Урукку туттулла сылдьыбыт малы-салы ыаллартан хомуйан, оччотооҕу дьиэ ис бараанын силигин сиһилии ситэрдилэр, удьуордарын ытык малларын кэккэлэччи тэниттилэр. Чараҥ түөлбэ олохтоохторо Харбалаах маҥнайгы ыалларын түөрт хоһун сиһилии көрдөрбүт эбит буоллахтарына, Таатта түөлбэ олох урукку маллары көрдөрүүгэ ууран дьон болҕомтотун тарта. Оттон Эрэл түөлбэ сынньалаҥ кииҥҥэ киирээти кытта сэбиэскэй кэм универмагын тэрийдэ. Олохтоохторго наһаа үчүгэй былыргы кэм саҕанааҕы маллара-саллара билиҥҥээҥҥи лыбаарыттан киһи наһаа сөҕөр. Олох ымпыгар-чымпыгар, кыратыгар, былатыгар тиийэ, холодильнигар тиийэ, оронугар, арааһынай чааскытыгар, шифонерыгар, сиэркилэтигэр тиийэ хомуллан манна үчүгэй баайдык олохтоох кулууппутугар быыстапка олохтоммутаттан киһини сөхтөрөр даҕаны уонна оттон үөрдэр даҕаны. Олохтоохтор бу Харбалаах олохтоохтор бары наһаа үчүгэй сэргэхсийдилэр. Бу быыстапка тыллаҕына номнуо иккис нэдиэлэтин турар оскуола оҕолоро, детсад оҕолоро бары кэлэннэр манна бу быыстапканы көрдүлэр, иһиттилэр, хаартыскаҕа түстүлэр. Онон этиэххэ наадалаах бу быыстапка күрэх бу именно оҕоҕо иитиигэ бу туох барыта үйэтитиллиэхтээҕэ наһаа ол онно сыалланан суруктанар дии саныыбын уонна оттон норуот түмсүүлээҕэ Киһи оттон түмсэн тугу барытын кыайыан сөбүн, олоххо туох баар кэрэни барытын оттон этэргэ дылы биһи бэйэбит оҥорор буоллахпыт дии. Уонна оттон бу оскуола оҕолоро уонна детсад оҕолоро этиэппитин курдук кэлэннэр, көрөннөр ийэлэрэ, аҕалара, эбээлэрэ маннык былыргы кэмҥэ олорбут хеттону саҕуону сылларга маннык эбитин билэннэр оттон кинилэр наһаа үөрдэхтэрэ көттөхтөрө дии. Бу курдук нэһилиэк олохтоохторо урукку кэми ахтан-санаан аастылар, оттон үөрэнээччилэр элбэҕи биллилэр-көрдүлэр. Прасковья Татаринова, Валентина Кривошапкина, Николай Баянаев «Саҥа күн, Таатта». Кыһыҥҥы түһэ сарданан күндү көрөөччүлэрбит оттон кыһыҥҥы томороон тымныыларга биллэн турар биһиги халыҥнык таҥна сылдьыахтаахпыт, доруобуйабытын, турукпутун кэтэнэ манна сылдьыахтаахпыт. Итиэннэ оттон бу унтуу Кыһыҥҥы кэмҥэ саамай сүрүн олох наадалаах биһиги атахпыт таҥаһа буолар унтуу, этэрбэс. Ол курдук Сардаана фабрика биэһин тахса сыл устата кыһыҥҥы таҥас тигэн, дьон-сэргэ биһирэбилин ылан үрдүк хаачыстыбалаах, удамыр сыаналаах атах таҥастарын оҥорон таһааран атыылыыр. Дьокуускай куоракка аадырыстара Полина Сипенко аҕыс дробь биир дьиэтигэр бааллар. Итиэннэ Киров уулусса сэттис нүөмэрдээх дьиэтигэр төлөпүөннэрэ 8 111 2 33 65 09 уонна 89 8 411 2 21 10 31 нүөмэргэ бу Сардана фабрика маҕаһыыныттан сиһилии бу көрөргүт курдук оҕоттон уонна улахан дьонугар тиийэ араас этэрбэстэри эһиги ылыаххытын сөп. Дьокуускай куоракка Кыайыы пааркатыгар бу соторутааҕыта алтынньы ый саҕаланыыта байыаннай техникэ чуолаан улахан уйуктаах тааҥкалар кэлэн турбуттарын үгүс дьон Дьокуускай куорат олохтоохтору көрбүт буолуохтааххыт. Олохтоохтор күннэтэ онно тиийэн хаартыскаҕа түһэр түһэллэр даҕаны дьаарбайаллар барыта 12 байыаннай техника турбут эбит. Бу туһунан сиһилии кэлэр сюжетка. Дьокуускай Кыайыы паарката. Күннэтэ дьон-сэргэ кэлэн бу соторутааҕыта турбут байыаннай техниканы сэргии көрөр, улахан уйуктаах таанкаларга хаартыскаҕа түһэр. Кырдьык, маннык сэдэх көстүүнү куораппытыгар буларбыт саарбах. Ол да иһин буолуо, бу сиргэ кэлээччи ахсаана үрдээтэр үрдээн иһэр. Ыраах тыйыс кыраайга ыйааһыннаах техниканы хайдах тиэйэн аҕалбыттарын үгүс киһи интириэһиргиир буоллаҕа. Транспортировкатыттан специальнай улахан техниканан биирдэ хатанан тиэллэн кэлэр буллаайы биллэн туран бу ыйааһына иҥин оһорох туохтара түрдэнчилии тонналаахтар иҥин буллаайы ол иһин мээнэх ыллын даҕаны алаан көһөрбөккүн аны бээтин тугунан эмэ айанныыр кыаҕа суох так как бile демилитаризованный ол иһин бээтин своим ходом хатаан айанныыр кыаҕа суох. Дьон сэргээтэ. Дьон адьаха сэргээтэ олох манна арыйбыппытын кэннэ бу аҕалан туруорукпутуттан сразу киһи бөҕөтө кэллэ дьоҥҥо интэриэһинэй дьон наһаа тутан-хабан көрөн бу ханна өссө маннык возможность баарый диэбит курдук да Дьокуускайга холобур биһиэхэ биир паркабыт эрэ баар этэ площадь дружбабыт эрэ онно биир танкабыт эрэ баар онтон билигин бу маннык туруорбуппутун кэннэ дьон хайаата улаханнык сэҥээрдэ дьон үчүгэйдик көрдө хайыахха Манна байыаннай техника арааһын көрүөххэ сөп. Уопсай ахсаанынан 12-лэр, артиллерия вооружениетыттан дивизионнай полевой пушкалар, гаубица, зенитнай установкалар, бронетанковай техникаттан Т-5 Т-62, Т-72 танкалар, БРДМ-2, БМП-1, БТР-70 массыыналар бааллар. Сорох техникалар билигин да Арассыйа армиятыгар туттулла сылдьалларын бэлиэтиибит. Сорохтор урукку сыллар уорааннаах кэмнэрин санаталлар. Холобура, бу 100 сантиметрдаах полевой пушка Аҕа дойду Улуу сэриитин кэминээҕи эбит. хомуллан кэлбитэ хастаҕына куораттартан уже били списаннай туохтар. Ну, этиэххэ наада сорох туохтара билин даҕаны сорох образецтар билин даҕаны туһаныахтарын сөп. Оттон туохха бааллар на вооружение бар техникалар сорохторо. Ол иһин бу көрөргө интэриэһинэй. Кыайыы пааркатын күн-түүн сайыннара тураллар. Олохтоохторго анаан араас тутуулары эбии туруорар былааннаахтар. Сайыннарыы үлэтинэн киин куорат мэрията дьарыктанар. Мантан ылата бу дальше тутуллан иһиэҕэ, үлэтэ барар, бара турар поэтапно билигин буллаҕына дальше мантна бу туох аллея патриот дэнэр һэп. Бу манна буллаҕына дальше пешеходная зона таһайдыаҕа. Ол, ол кэнниттэн дальше үлэлэр эмиэ бара тураллар. Паркабыт буллаҕына бу паркаҕа детская игровой зона, игровой площадка, воркаут зона, билигин уже велодорожкалаах, онтон дальше туга комната матери ребенка, круглогодичный киоскалар, навестар, инник оҥоһуллан иһиэхтээх дальше амфитеатр, иҥин уопсайынан бу паркабыт киһи сылдьарыгар манна үчүгэй бириэмэ таарыгар үчүгэй парка буолуохтаах. Хаһан баҕарар кыайыы киһи ис санаатыттан үөскүүр. Бу байыаннай техникэ урут даҕаны, билигин даҕаны дойдубут көмүскэнэр күүстээҕин арылхайдык көрдөрөр. Аскалон Семенов, Андрей Секритов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Дойдубут туһугар үтүө санаалаах волонтердар, ийэлэр, дьон-сэргэ бары биир сомоҕо буоланнар күн бүгүн оннуттан үлэлии-хамсыы түбүгүрэ сылдьаллар. Ону ол туһунан билигин биһигэхэ бу общественник, волонтер Айыл Дьулурха ыалдьыттыыр, Айыл Дьулурха үтүө сырданан. Отун бу бастаан эһиги бу штабкыт, эһиги хамсааһыҥҥыт былырыҥҥыттан тэриллэн билиһи бу тэриллиги туһунан кылгастык. Былырын булаан ти баһар тыаҕа буолбут баһаардарга биһи общественный штаб тэрийбиппит. Ол иһинэн дальше үлэлии сылдьабыт. Быйыл буолна ти Ил Дархан гранынан 11 улууска сылдьахтаахпытын биһи булана 16 улууска сырттыбыт. Ол курдук бүтэһик туохпутар Николаевскайга ыртахпытына бу как раз быстах военный хомуур биллэрилбитин кэнниттэн биһиэхэ группалаахпыт WhatsApp группатыгар. Ону кэрэҥ аардарбыт дэлбэй аймананнар бу оҕолорбут турар бэйэлэрэ уже айаннаан эрэллэр диэн туохта таҥастара туохтара оһуох диэн ол курдук Ирина Егоровна Савина, Ольга Григорьевна Григорьева, уонна Гульнара Георгиевна Алексеева буоланнар кытаанахтык вопроһу туруорбуттара. Аны биһик Айлан Винокуровтын төннөн кэлэммит. Оттон күүскэ үлэлэһэн барбыппыт. Как раз бу Айлан волонтерский центрыр залга уже дьонтон көмө хомуйан барбыттара. Ол курдук оттон Ирина Егоровна Савина уонна Анна Николаевна Ефимова сразу же 26 сүбэ-алтыс чыһылтан уже үллээн барбыттара. Ото түмсүүгүт хамсааһыҥыт ити курдук туох ти олохсуйан үлэлии хамсыыр Общественный тэрилтэ это общественный хамсааһын тэрийбиппит Якутия с тобой диэн бу именно ыҥырыллыбыт оҕолорго көмөлөһөргө ол билсээлин талбыттара. Сөп, олус үчүгэй. Онно бу туртаата Приморскай кырайга бараһырыттыгыт. Биһи уланнатон группанан мен Куркутов Георгий Лютый Алексей, Валерий Алексеевич буоламмыт бараһыртыбыт. Онно тиэмитин постоянно беседительство баран көрсүбүппүт. Ол онно икки аҥы хайдыспыппыт. Кинилэр буолана Сергеевка барбыттара, Уссурийский. Мен буолана аллара Славянка диэн куорат аттыгар баар военный гарнизоҥҥа барбытым. Онно биһи Саха сириттэн дьэр элбэх баай оҕо баар этэ, морской пехоталар. Онно туох ото малбыт элбэх баай этэ. Ол гынан кинилэр кинилэрэ икки төгүл элбэх этэ. Ону мин массыына арендаламмын туохха айнаабытым. Ол Славянкаҕа. Ону күүскэ баайдык химпиппит гына малбыт киирбэтэҕэ. Ол иһин ыксаан иккис массыына ылбыппыт. Уонна ол икки массыынан айнаабыппыт. Уола түнчү этэ. Бастаан онтон гравика буолаабыт. Онтон тиийбитигэр КПП-га тохтоппуттара, киллэрбэтэхтэрэ. Ол военный чааска. Онон турдахпына көрбүтүм сахаамай гынныр уол турар эбит. Онно тиийэн сахаан диэн ыйыппыппын аһаа хотуттан дьэр эбит. Неустроев Эрсан диэн уол. Онно хаацка түһэр мин бэйэм ВКонтакте таһарбытым хаацкатын. Он отон барыбыта уже эдэттэн билсэн тиийбиппит рота командирын кытта. Ону кинилэрин через тойтторунан через дьэ ааннарын шлагбаумнарын астыраннар биһикки массыынабытынан киирэммит. Вот саха уолаттарын көрсүбүппүт. Атын атын раса бу саха ириттэн сылдьар раса омуктар бары баар буолахтара дии. Онно биһиги тиэммит тыл уолаттар наһаа үөрдүлэр-көттүлэр. Настроениелара үчүгэй, туруктуролог туох хорохтор, конечно, картык ыдьыбыттар. Ону как раз биһи ону биһиэхэ эмпин заказтаабатах этилэрэ. Ону хайдар бэйэбит хаяммыт эмпи жибиппит. Ону как раз туһалаа эбит. Ону хайдар оҕолор иһиттэххинэтэн о биһигини оказывается республика умнубатах. Биһи туспуна ханыыр эбиттен хайдара ханалары да көтөҕөлүнэ оны туохтара ханалар вообще күстээх чол туруктаах тыннаах хайаан да төннүөхпүт диэн Дойдубут дьоно диэн хүргэлэрэ тута көтөҕүлүннэ диэ. Ото билигин өссө иһинник айан сырыы былааҥҥа баар ду? Антон биһи урут тус тус дьонтон хомуйар буоллахпытына, тэлтэттэн хомуйар буоллахпытына, билигин уже правительство таһымынан ити ныр күстээх үлэ барда уже. Олох хаччы көрүлүннэ, барыта барытын атлаһан централизованно айнар. Оны уже куораттарынан, алта куоратынан уже дьоннор анаатылар. Так уже постоянно олар гына. Ол иһин правительство билин наһаа күстээхтик үлэлии сылдьар. Улахан өйөбүл буолла диэн. Аха, этиэх наада ди. Оннуттан штаб үлэтэ күн бүгүн үлэлии сылдьар кэлэ туруохтарын сөп ди. Атын ол Орджоникидзе уонугар хаҥас өттүттэн Курашова өттүттэн киирэллэр иккис этээскэ. Аны биһиги тэһэбит. Атын испиэһэкпитин таҥас, сап, атах таҥаһа инде курдук эмп, эти кровоостанавливающие жгуттары, на всякий случай туохпутун бартын бэлэмнии сатыыбыт ити. Газовый, газовый горелкалары инде курдук. Сөп, махтанабыт аха айыл дьулурга биһиэхэ кэлэн ылдьыттаабыккар уонна бу курдук үтүө хоннуктар биһингитер тэҥгөлөстүбүккэр эйэххэ барҕа махтал буоллун. Ситиһилээх күнү баҕарабын, күндү көрөөччүлэрбит. Билигин биһиги кылгас рекламаҕа тохтоон ааһыахпыт. Оннуттан бу ыстаап үлэтигэр хаһан баҕара эһиги кэлэҥҥит бэйэҕит көмөҕүтүн, өҥөҕүтүн оҥоруоххутун сөп. Үтүө сэргэх сарсыарданан өссө төгүл күндү көрөөччүлэрбит, ити курдук эһиги тулалыыр эйгэҕитин тупсара, уоннутун үтүө санааҕытын хаһан даҕаны ыһыктыбакка, эйэҕэс сыһыаннаах, эйэҕэс үөрэ-көтө бу күнү көрсөргүтүгэр баҕарабыт уонна ити курдук үтүө хамсааһыҥҥа, добровольческай хамсааһыҥҥа эһиги эмиэ бэҕэт күннэтэ өҥөҕүтүн, көмөҕүтүн биһиги уолаттарбытыгар ыыта үллэстэ олоруоххутун сөп. Биир WhatsApp илдьити тохтоон ааҕан ааһыахха, Үөһэ Дьааҥы оройуонун Сайдыы бөһүөлэгэр олорор күн күбэй ийэбитин, эбээбитин, хос эбээбитин 80 сааһын туолбутунан сүһүөхтээх бэйэбит эҕэрдэлиибит, баҕарабыт чэгиэн доруобуйаны, дьоллоох, уһун үйэлээх олоҕу. Эҕэрдэни кытта хомойуох иһин эбээбит аатын суруйбатахтар, суруйаарыҥ сөп, сайдыыттан Дьокуускайтан, Табалаахтан, Анаабыртан диэбиттэр. Хайаан даҕаны суруйаарыҥ диэн ыҥырабыт. Онтон кыһыҥҥы кэмҥэ биһиги биллэ кыһын эрэ буолбакка, күһүн билигин чуолаан иҥэмтэлээх бэйэбит бэйэ бородууксуйатын аһыырбыт, сиирбит хаһан баар туһалаах буолар. Онуттан киһи чөл туруктаах буоларыгар биһиэхэ эбии күүс-көмө буолуоҕа Сойуури бородууксуйата бородууктата. Төрөөбүт дойдуҥ аһа хаһан баҕар быдан амтаннаах, иҥэмтэлээх уонна минньигэс буолара саарбахтаммат республика сайдар хайысхаларыгар төрүт аспытын бэйэбит хааччыныахтаахпыт диэн баҕа санаалаахпыт. Эт үүт аһы тэҥэ сылы эргиччи сибиэһэй оҕуруот аһын минньигэс клубниканы амсайар кыахтанныбыт. Биһигини бу Саюри теплица комплекса хааччыйар кууһунан уонна биирдиилээн атыылаһааччылар бу экраҥҥа көстөр нүөмэргэ билсиҥ 894 270 10 68 нүөмэргэ. Дьэ курдук иҥэмтэлээх, минньигэс уонна тотоойу аһылык күннэтэ эһиги сандалыгытыгар, остуолгутугар баар буоллун. Бүгүн эйгэ биэриигэ дьиэ кэргэҥҥэ туһуламмыт биэриини көрүөхпүт. Ыраах Өлөөн улууһуттан төрүт дьарыгы тутан олорор Надежда уонна Конан Колодезниковтар уонна Дьокуускайтан элбэх оҕолоох Наталья Дмитрий Яковлевтар бүгүн ыалдьыттыахтара. Маны таһынан дьиэ кэргэн чилиэнэ ыҥырыыга барбыт түбэлтэтигэр уйулҕа үөрэхтээҕин Юлия Цыпандинаны кытта кэпсэтиини бүгүн эйгэ биэргэ 12 час 15 мүнүүтэҕэ болҕойон көрөөрүҥ уонна кэпсэтиигэ кыттыһыаххытын сөп билигин сарсыардааҥы сонуннар. Үтүө сырдынан сонуну көрөҕүт. Дьокуускай Аллараа Бэстээх туһаайытынан айан-сырыы сабыллыар диэри паром сайыҥҥы тарыыбынан үлэлиэҕэ. Таһырдьа ситэ тоҥоро илигинэн паромнар бу ый хүрбэ бэһис, сүрбэ сэттис чыыһылатыгар диэри сылдьаллара сабаҕаланар. Билигин 12 суудуна массыыналары уҥуоргу кытылга тиксэрэр, маны тэҥэ паромы Якутии салайар тэрилтэҕэ киирэр уу ааллара социальнай суолталаах аһы-үөлү уонна сүөһү аһылыгын таһар улахан техникэлэргэ эмиэ тарыыптарын сайыҥҥынан хааллардылар. Инникигэ билиэт итинник ааттаах фестиваль сүрүн тэрээһинэ Дьокуускайга история пааркатыгар арыллынна. Тэрээһин оҕо аймаҕы идэҕэ сыһыарар соруктаах буолан, Хүрбэ иккис чыыһылаҕа диэри ыытыллар. Манна үөрэх тэрилтэлэрэ күн ахсын биэстии араас идэни билиһиннэрэллэр, оттон оҕолор бэйэлэрэ идэҕэ сыһыаннаах сатабылларга уһуйуллаллар. Улахан фестивальга аҕыс сүүстэн тахса оҕо кыттар. Инникигэ билиэт диэн ааттаах федеральнай бырайыакка Саха сирэ 2018 сыллаахтан кыттар. Ол үлэни идэҕэ урутаан бэлэмниир киин сүрүннээн, холобур, былырыын тыһыынчаттан тахса оҕо идэ ымпыгын-чымпыгын билбитэ. Проект сүрүн сыала-соруга оҕо илиитинэн идэни боруобалаан көрүөхтээх. Биллэн турар, биһиги элбэхтэ профориентация төтүөрүлэни ыытабыт оскуолаларга, кэпсиибит идэлэр хайдахтарый, дьоннору кытта көрүһүннэрэбит. Ол гынан баран бу, бу проект көмөтүнэн Оҕо бэйэтэ кэлэн сварщик, IT эбэтэр тыа хаһаайыстыбатын идэлэрин ылан бэйэтэ бэйэтэ хайдах үлэ барарын көрөр. Уопсайа 800 оҕо 5 күн иһигэр кэлэннэр манна идэни боруобалаан көрүөхтэрэ. Биир тыһыынча кэриҥэ нэһилиэнньэлээх Мэҥэ Хаҥалас улууһун Хорообут нэһилиэгэр олохтоох көҕүлээһини өйүүр программа иитинэн быйыл культура пааркатын саҥардан, тупсаран биэрдилэр. Манна оҕо оонньуур былаһаакката, икки ураһа итиэннэ сыана баар буолла. Итини таһынан хаачыстыбалаах, үйэлээх буоллун диэн тимир тирэхтээх күрүө оҥордулар. Нэһилиэк олохтоохторо бэйэлэрин үптэрин угаан, нэһилиэк бюджетиттэн угаан, уоннаттан республикаттан балтараа мөлүйүөн ыламмыт 2 мөлүйүөннээх проегы аукциоҥҥа таһаараммыт. Аукциону кыайан Афанасьев Егор Иванович ИП индивидуальный предприниматель ылан түһэрсэн ылан 1 610 тыһыынчаҕа бу Чөй баай парка оҥорон түмүктээтэ. Кэнэҕэскигэ Олоҥхо ыһыаҕын дуу или оройуоннай ыһыаҕы дуу диэммит ити бэлэмнэнэ таарыйа оҥостобут. Оннуттан оннук конкурс биллэр эрин буолахтан онну кыттаарабыт диэн. Улуу тренер Дмитрий Коркин сырдык кэриэһигэр анаммыт көҥүл тустууга норуоттар икки ардыларынааҕы күрэх мэтээллэрин киэҥ дьүүлгэ сүрэхтээтилэр. Тэрээһиҥҥэ иитиллээччилэрэ олимпийскай чемпион Павел Пинигин уонна Олимпиада үрүҥ көмүс призера Александр Иванов итиэннэ Сэбиэскэй Союз спордун маастара Василий Гоголев кытыннылар. Санатар буоллахха тустаах күрэх алтынньы хүрбэ ахсыс сүрбэ тохсус күннэригэр ыытыллыаҕа. Быйылгы турнирга 13 тас дойдуттан 105 спортсмен кэлиэхтээх диэн тэрийээччилэр этэллэр. Бастыҥ бөҕөскө 505 граммнаах үрүҥ көмүс борсуопка бэлиэни туттарыахтара. Эскиһин оҥорорум былырыҥҥыттан саҕалаабыт. Бу биһиги Центр спортивной подготовки үлэһиттэрэ бу бээлэрэ дизайннааннар ити көрпө курдук ити фонугар бол медаль уруһуйугар боллаҕына ким Дмитрий Петрович Коркин мөссүөнэ уонна бу кини фонугар болан ити үс чулуу биһи олимпийстарбыт Роман Михайлович Дмитриев, Павел Павлович Пинигин уонна Александр Николаевич Иванов көссүүлэхтэр. Бу күн үлэҕэ-хамнаска ситиһиилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, онтон бүгүн чэппиэр, чэппиэр күн үгэскэ кубулуйбут биһиги Алмаз Эргенбанк исписэлиистэрэ хас нэдиэлэ ахсын кэлэннэр бу харчыны сөптөөхтүк хайдах таба туттуохха сөбүн туһунан олус ураты саҥаттан саҥа интэриэһинэй тиэмэлэр кэпсииллэр. Тус сыаллаах кредит туһунан кэпсэтиэхпит. Алмаз Эргенбанк кредиккэ управлениетын салайааччытын солбуйааччы Илья Лазарев бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр. Үтүө хастарданан. Үтүө хастарданан. Онутун бу хайыҥыттан уһук илиҥҥи ипотеканы эдэр дьиэ кэргэн эрэ буолбакка, билигин учууталлар, бу медиктэр эмиэ ылаллар диэн дии. Онуоха бу Алмаз Эргенбанк тэрилтэ эһиэнэ дьоҥҥо-сэргэҕэ бу биэрэр көмө ирдэбиллэрэ хайдахтар ипотека? Эпикит курдук бу сайынтан правительство этиитинэн дальневосточная ипотека туттар дьон категорията элбээн биэрдэ. Ол курдук үөрэх уонна доруобуйа харыстабылын үлэһиттэрэ бу чэпчэтиилээх ипотеканан туттуохтарын сөп буолла. Билиҥҥи туругунан Алмаз Эргенбаан ипотечнай кредиты биир сыл эһэтте быһыаҥҥа биэрэ турабыт. Ону таһынан кэккэ акциялары үлэлээн саҕалаатылар. Бастакыннан ити медиктарга, учууталларга анаан бу сыл ахсынньы 31-гэр дылы 0,2% чэпчэтии буолар. Итого 1,5% иллэр ипотеканы ылыахтарын сөп Дальневосточная. Бу акциябыт сүрүн условията диэн сүрүн условията Чааһынай чааһынай дьиэни тутар буоллаххытына, уонна хамнаскыт карта жителей Якутии түһэр эбэтэр көһөттөрөр буоллаххытына. Иккис сүрүн акциябыт диэн бу билигин тутулла турар жилищный комплекс Билибина диэн саҥа тутулла турар дьиэ баар. Ол онно квартиралар буоллаххытына, эмиэ 0,2% чэпчэтии буолар. Бу дьиэни оҕо мегаполис диэн тэрилтэ тута сылдьар. Аха. Сөп, онон бу бэртээхэй чэпчэтиилэри таба туһанан ылыахха наада диэн дии. Уонна туох диэн ыйыталаһаары гынабын. Билигин бу квартира ыларга дии ордук чуолаан ханна ханна квартира ылаллара ордугуй? Аха. Дальневосточнай ипотеканы куорат эргин саҥа тутулла турар дьиэлэригэр ылыахха сөп. Онтон тыа сиригэр новостройкаҕа даҕаны, вторичкаҕа даҕаны туттуохха сөп. Сөп, оннотон... Онно этэн аһарбытым курдук, билигин застройщиктар бэйэлэрэ акциялаахтар. Ол эбии, эбии барыыс курдук дьоҥҥо туһалаах буолар. Аха, онутун чуолаан ити квартираны ханна ыларбытын эттибит билиһиннэрдибит. Онутун учууталларга уонна ити эттибит бу медицина эйгэтигэр үлэлиир дьоҥҥо сэргэҕэ кинилэр бу хайдах ипотеканы түргэнник ылал ылыхтарын сөбүй? Бастатан туран бааҥҥа бааҥҥа кэлэн дуу колл-центрга эрийэн дуу консультация сүбэ малыахха наада. Онтон оттон ипотека сууматын аахтаран көрөн бэйэ финансовай туругу учуоттаан туран быһаарыыны ылынамарын дьэ заявка биэрэҕит. Учууталларга, медиктарга сүрүн ирдэбилбит диэн кинилэр 5 сыл, ну, аччаабыта 5 сыл Дальний Востокка бэйэлэрин хайысхаларынан үлэлээбит буолуохтаахтар. Уонна кинилэргэ саастарынан хааччах диэн суох. То есть ипотеканы кинилэр билигин 300 тыһыынчаттан 6 миллионҥа дылы, 6 миллион солкуобайга дылыахтарын сөп. Болдьоҕо 3 сылтан 5 сылга дылы. Онно первоначальный взнос диэн баар, 15 бырыһыан. Ону материнский капитал онно эмиэ туттуохха сөп. Туттуохха сөп дии. Аха, тути квартира диэтибит, онтон үгүс дьон билигин этэр ыал чааһынай дьиэни ордук сэргиир буолла диэн, но чааһынай дьиэни тутууга ылыыга хайдаҕый? Эти это самое сөпкө эттигит. Билигин элбэх киһи, ну, үгүс элбэх киһи чааһынай дьиэҕэ олоруон баҕарар дии. Бэйэм да оннук олоруом этэ. Оттон онно онно анаан-минээн бу программа туһата, мин саныахпар онно экспердэр да этэллэринэн дьон дьиэ туттан кииритэ дии саныыбыт. Ну, допустим, өскөтүн эһиги участоктаах буоллаххытына, дьиэ туттуутугар ипотеканы ылан туттуоххутун сөп. Онтон арай участок суох түгэнигэр бу программанан участок ылыаххытын сөп уонна онно же дьиэ туттуоххутун сөп. Даҕатан эттэххэ, өссө урут холобура анал тэрилтэни кытта үлэлиир ирдэнэр буоллаҕына, бу сайынтан уларыйыы киирбитэ. Билигин биһи бааҥҥа бэйэ күүһүнэн туттуу диэн сыал баар буолла. Эти самострой диэн, онно онно буоллаҕына оннугу оннук сыалынан ылар дьоннор поручитель уонна эбии залог, ну, эбэтэр эбии залог биэриэхтэрин наада буолар. Уонна бу чааһынай дьиэбитин сөптөөхтүк условия оҥорорго благоустройство наада диэтибит уонна газтааһын ити эмиэ киирсэр дуу? Аха, ити дьиэ туттан баран газ киллэриэн баҕарааччыларга биһи бааммыт. Анаан-минээн газификация жилого дома диэн программаны айбыта. Бу программанан харчыны дьиэҕэ-уокка газ киллэриитигэр уонна автономнай газификацияҕа туттуохха сөп. Уонна эбэтэр ну, холобур, оборудование ылааһыҥҥа, турба, радиатор игин элбэх наада буолар дии. Онно туттуохха сөп. Бу программабыт суммата 100 тыһыынчаттан 800 тыһыынчаҕа дылы, болдьоҕо 7 сылга дылы. Ото уонна самый главный бырыһыана кыччаабыта 10 сылай 5 бырыһыан буолла. Аха. Сөп. Уонна бу бүтэһик ыйыппыт ыйытыкпытын этэн кэбиһиэххэ, быстах мобилизацияҕа сылдьар дьоҥҥо кинилэр дьиэ кэргэттэригэр бу эрдэ ылбыт кредиттэригэр каникул диэн биллэриллэр дии. Ити туһунан Бу хайысханан баан частичная мобилизация этиллибит дьэ күнүттэн хаҕалаан үлэлээн барбыта. Бу хайысханан билигин ити үлэбит 177 номердаах федеральный сокуон чэрчитинэн бара турар. Итиннэ буоллаҕына кыттааччыларга кредитный каникул диэни биэрэбит. Бу кредитный каникулы кредит бары хайысхатыгар туһаныахтарын сөп, потребительскай да кредит буолуон сөп, ипотека да буолуон сөп, уонна кредитная карталар эмиэ. Эйиэхэ махтанабыт, бу курдук иһитиннэриини сиһилии кэпсээбиккэр, ырыппыккар, уонна үлэҕэр өссө даҕаны ситиһиилэри баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги Алмаз Арген банктан сиһилии өссө ыйыталаһыаххытын уонна сөптөөх хоруйу ылыаххытын сөп. Өссө төгүл махтал. Билигин чэппиэр күн сарсыарда култуура сонуннарын көрүөххэ. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр, эһигини кытары кэрэ эйгэтигэр сирдээччи култуура сонуннара. Креативнай индустриялар оскуолаларын тэрийиигэ федеральнай бюджеттан субсидия бэриллиитигэр Россия регионнарын икки ардыларыгар ыытыллыбыт күрэх түмүгэ билиннэ. Күрэх түмүгүнэн Саха сиригэр икки оскуола арыллыаҕа, онно барыта 85 мөлүйүөнтэн тахса солкуобай субсидия көрүллүөҕэ. Креативнай индустриялар оскуолалара Аграфена Дмитриевна Макарова аатынан Дьокуускайдааҕы култуура уонна искусство колледжын уонна Петр Петрович Романов аатынан Дьокуускайдааҕы художественнай училище базаларыгар үлэлиэхтэрэ. Ол курдук тыас-уус режиссуратын уонна дизайнын студията, хаартыска уонна видео оҥоруу студията уонна электроннай музыка студията культура колледжыгар арыллыахтара. Оттон художественнай училищеҕа анимация, 3D-графика, дизайн, хаартыска уонна видео оҥоруу үөрүйэхтэригэр туһуланар студиялар үлэлиэхтэрэ. Креативнай индустриялар оскуолаларын тэрийии бырайыагын Арассыыйа култууратын министерствота барыллаабыт. Дойдубут регионнарыгар 12-лэриттэн 17-лэригэр диэри саастаах оскуола оҕолорун маннык айар эйгэлэргэ үөрэтиэхтэрэ. Бу үөрэххэ оҕолор сыл аайы ылыллыахтара, үөрэх уһуна 2 сыл устата салҕаныаҕа. Саха сиригэр ахсынньы 15-17 күннэригэр иккис төгүлүн ыытыллар Республика кино диэн тэттик киинэлэр фестивалларыгар сайаапка ылыы саҕаланна. Фестиваль саха кинематографиятыгар саҥа ааттары көрдүүргэ уонна арыйарга соруктаах ыытыллар. Бу тэрээһин кыттыылаахтарга айар үлэлэрин олоххо киллэрэн сайдар суолларын көрдүүргэ эмиэ тоҕоостоох. Манна киинэни устуунан дьарыгырар анал үөрэҕэ суох уонна идэтийбит ааптардар кыттыыны ылыахтара, кинилэр үлэлэрэ игровой, документальнай, анимационнай уонна музыкальнай хайысхаларынан сыаналаныахтара. Күрэххэ биэстэн төрдүөн биэс мүнүүтэҕэ тиийэ уһуннаах киинэлэр киириэхтэрэ, сайаапкалары сэтинньи сүүрбэ күнүгэр диэри хомуйуохтара. Онон Сахафильм киинэ компаниятын сайтыгар уонна социальнай ситимнэригэр тахсар сырдатыыны кэтээн көрө сылдьаргытыгар ыҥырабыт. Саха сирин народнай суруйааччыта Николай Лугинов «Мать Чингисхана» диэн саҥа кинигэтэ күн сирин көрдө. Кинигэҕэ суруйааччы Владимир Карпов тылбааһыгар Николай Лугинов араас сылларга суруйбут талыллыбыт 13 историческай сэһэннэрэ уонна кэпсээннэрэ киирдилэр. Сотору кэминэн кинигэ Сахабыт сиригэр уонна дойду атын регионнарыгар атыыга тахсара күүтүллэр. Култуура эйгэтин үлэһиттэрэ бу сайын халаантан эмсэҕэлээбит Кэбээйи уонна Үөһээ Дьааҥы улуустарыгар олохтоох бэйэлэрин коллегаларыгар анаан 2 мөлүйүөн 287 тыһыынча солкуобайдаах көмөнү оҥордулар. Акцияҕа кыттааччылар благотворительнай концертары, спектакльлэри туруордулар, биир күннээх үлэ төлөбүрүн хомуйдулар уонна көҥүл өттүнэн араас суммалаах харчыны туттардылар. Санатан эттэххэ, Үөһээ Дьааҥы улууһугар халаантан түөрт муниципальнай культура объектара эмсэҕэлээбиттэрэ, билигин бу тэрилтэлэргэ чөлүгэр түһэрии үлэтэ 100% тэҥнэстэ. Манан бүгүҥҥү таһаарыыны түмүктүүбүт, эһиэхэҕэ таһаарыылаах, тахсыылаах үлэ күнүн баҕарабыт. Аныгы көрсүөххэ диэри. Алтынньы сүрбэ хэттис күнүттэн республикабит бары киинэ театрдарыгар күн кыыһа күннэй диэн биһиги ханаалбыт оҥорон таһаарбыт уус-уран киинэтэ тахсаары, сүрэхтэнээри турар. Онтон саха телевидениетыгар хас киэһэ ахсын мин таптыыр спутнигим диэн сериалы көрөөччүлэрбит бары даҕаны сэргээн көрө, истэ, ырыта бу киинэннэн олордулар. Онон дьэ бу киинэни эһиги оттон көрбүт даҕаны, көрбөтөх даҕаны дьон бу киинэни тута өйдүөххүт. Онон дьэ билигин салгыы Нюргиана Егорова бэлэмнээбит сюжетын көрүөххэ. Соһуччу таптал. Мин таптыыр спутнигым. Киэһэ ахсын көрөөччүнү күөх экран иннигэр тутан олорбут Мин таптыыр спутнигым бүтэһик сериятын көрүөхпүт. Бу иннинэ биһиги телевидениебыт хас да сериалы устан таһааран дьон-сэргэ кутун тутуон тутта. Ол эрэн сериал тугунан түмүктэнэрин аан маҥнайгытын улахан экраҥҥа таһаарыаҕа. Билим бала биһиэк ота сах сиригэр киинэн хаһайдылаах буолла дии. Ону көрө-көрө били киһи киинэ устуон эмиэ баҕарар. Онтон биирдэ били кэпсэн баран боровлаан көрүөххэйиҥ диэтибит. Олох туспа киинэ буларбыта буолла вообще технологически бе ыарахан буолла дии. Уоппут кинилэр курдук тиийбэт, дьоммут тиийбэт, художник постановщик суох, гример иин суох буолла дии. Онон чэ хайда эрэ били холунан көрүөххэйиҥ диэн ичи сериалбытын подселение били бүтэһигин онно оҥоруохха диэн устубуппут. Республикабыт кыра буолан сырыы-ахсын саҥа сирэйдэри булар уустуктардаах. Ону ааһан сүрүн оруол уобараһын көрөөччүгэ итэҕэтиилээхтик тиэрдэргэ уонна уобарас үчүгэйдик арыллан тахсыыта ыарахан буоллаҕына киһи эрэ барыта сөбүлэспэт. Мин таптыыр спутниккар буолаанан ким уйгунар уола бар дии. Онно хас да киһини били оонньото сатаабытым. Ону сценарий ааҕан баран ыарахан эр сценарийа. Били көрдөххө оонньуур киһиэхэ дии. Ити сыллаһыы сыаната иин диэбит киһи мээн сөбүлэспэт. Ол иһин дьэ нэһиилэ булан-булан дьэ Ника сөбүлэспитигэр ола үөрэ көтөн уһулбуппут. Ыарахан. Пермякова Марина рийбитигэр эйигин сериалга уһуллаар гына да үөрдүм аҕай һэ ону онтон главный роль диэбитигэр ола бабат кадер долгуйаалым һэ ону бэрэ бэрэ диэн онтон ыҥыран ылбыттара кэпсэппиттэрэ сөбүлэһэҕин доо барытыгар диэбиттэрэ эн ыарахан баар оллааххын холобур эн олоххор курдук баар буолбатах атын атын образтааххын һин биир ол оннугу кыайыаҥ дуо диэн ыйыппыттара то боруобалаан көрүөм диэтэҕим дии олох харса уохпун киллэрэммин тас үөһэблэһэн иин диэбитим мин ороҕотугар ити уулла дьаммын хайдыра бэйэбин ынтая дьаппытым һэ бэйэм ис турукпун да дьаппытым то диэтэххинэ бири сыанаҕа спектакль өнньүр диэн улаҕатын буллаа дии отто киинэҕэ итинник дьиҥ олох хобаар курдук оонньуур эмиэ ыараханнардаах эбит дии санаабытым. Элбэхтэ эйигин сэмэлииллэрэ буолуо, элбэхтэ бу туох-туохтара, саҥарыахтара дьоннор диэннэр. Онуттан морально-психологически бэлэмнэнэ сатаабытым. Ол гынан баран орто наһаа хомойобун ээ, чиэҥнэтэбин, наһаа хомойобун. Вера бүгүн биһиэнэ диэн этиини бары билэр буолуохтааххыт. Классика буолбут Кэскил киинэҕэ оонньообут Ирина Попова Бу сырыыга сүрүн дьоруой Герман бииргэ төрөөбүт балтын Ольганы оонньуур. Киинэҕэ эрэ буолбакка, дьиҥ олоххо Риналаах Владимир бииргэ төрөөбүттэр. Онтон Щепкин выпускнига, билигин Үүнэр көлүөнэ театрын артыыһа Владимир Охлопков сериалга маҥнайгытын уһулунна. Сериалга бэт ыксалынан оҥоһуллубут образ диэххэ сөп. Оннуттан олоххо чугас соҕус курдук оҥоро сатаабыппыт. Онтон туох да куһаҕана суох. Бэп баҕайы киһи буолла. Туох даҕаны эмиэ олоххо ханна баҕар туох эрэ үчүгэйдэри даҕаны бэйэтэ эмиэ туох эрэ минустардаах да буолуон сөп, туох эрэ эмиэ үчүгэйдэрдээх. Ото киһи буоллаҕа дии. Идеальный киһи диэн суох. Ааптардар Күн кыыһа Күннэй киинэни, сериалы көрбөтөх да дьоҥҥо өйдөнөр гына оҥордулар. Сюжет сытыытык салаллан, драма эрэ буолбакка, детектив жанрдаах буолан таҕыста. Звание үрдүө, куорка күһүн диэбитин. Онтуга ханна бар? Оҕо сүппүтүн туһунан истибитиҥ да? Ити кили кыыһа дии. Мин спутнигым сериал геройдарын олоҕо хайдах салаллыай? Биһигини инникитин туох күүтэрий уонна киинэ тугунан бүтүөҕэй? Ону барытын алтынньы 27 күнүттэн киинэ театрдарыгар улахан экирээҥҥэ көрүөхпүт. Төрөппүккэ хаамай күндүтэ оҕото ол. Күн кыыһа күннэй. Нюргана Егорова, Андрей Лазарев, Саҥа күн. Көрөөччүлэрбит ити курдук күн кыыһа күннэй киинэни кэлэр нэдиэлэ чэппиэриттэн алтынньы сүрбэһит күнүттэн Сахабыт сирин бары киинэ театрдарыгар көрүөхпүт. Былырыын Арктикатааҕы судаарыстыбаннай агротехнологическай университет тэриллибитэ 65 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтээн турар. Бу сыллар тухары элбэх киһи специалист үрдүк аатын ылан республикабыт араас муннуктарыгар үлэлии айа-тута сылдьаллар. Агротехнологическай университет выпускниктарын фондата диэн ааттаан билигин кэпсэтэбит. Арктикатааҕы судаарыстыбаннай агротехнологическай университет тус сыаллаах фондатын директора Ариан Егорович Протопопов ыалдьыттыыр. Ариан Егорович үтүө сарданнан. Үтүө сардана. Ити выпускниктар фондалара диэтибит. Хайдах үлэлиигити, хаһаҥыттан тэрилэнилигити? Бу былырыыҥҥыттан биһи бастык выпускниктарбыт фондалара диэн аналлаах галерея тэриллэн үлэлии турар сөп. Выпускниктарбытын түмэр сыллаах элбэх үлэлэри ыытабыт. Ол курдук бу быйылгы үөрэх дьылыттан онуоха эбии биһи экскурсиялары тэрийэн эрэбит сөп. Бу экскурсияттан сүрүн сыала университет бүгүҥҥү туругун кытта билиһиннэрии уонна урукку сылларга үөрэммит выпускниктары түмээһин диэн буолар. Оччотугар бу экскурсияҕа оҕолор дии, холобура, оскуола үөрэнээччилэр ордук дьуолаан кэлиэхтэрин сөбө буолуо дии, холобура, кэлэн туттарсыан иһин баҕалаахтар. Ну, хайдах сайаапкалар хомуйан бу экскурсиялар то үөрэх кыһатын эмиэ тэҥҥэ киирэн көрөн хаамаллар була. Оттон оннук биллэн турар, экскурсия туһунан кылгастык кэпсиир буоллаххына икки программа бар. Сөп бу выпускниктарга анаан уонна оскуола оҕолоругар анаан. Выпускниктарга анаан программаҕа киирэ сылдьаллар бу биһиги бытын фондабытын көрдөрүөхпүт бастатан туран Иккиһинэн биһиги научнай проекттарбытын, лабораторияларбытын кытта билиһиннэриэхпит. Салгыы биһиги онтон преподавателлэрбитин ахтан ааһыахпыт урукку бу чаҕылҕай преподавателлэрбитин. Ону тэҥэ бу программаҕа киирдилэр университет музейа уонна бу эндамент фондатын туһунан сырдатар үлэлэр. Оттон кылгастык отто туох туһунан кэпсиир буолха бу оскуола оҕолоругар программаны кэпсиир буолха студент на день диэн профориентационнай программа үлэлии турар сөп. Бу манна холобура оскуола оҕолоро бастатан туран университет үлэтин кытта билсиэхтэрэ. Оттон университеттен тугун уопсайынан өйдүөхтэрэ. Ол кэнниттэн кинилэр оттон приемнай хамыһыйа хайдах үлэлиирин эмиэ билиэхтэр билсиэхтэрэ, ханнык специальностар баалларын, хайдах үлэлиирин приемнай хамыһыйа. Онтон салгыы кинилэр барыахтара бу биһиги студеннарбытын кытта бииргэ лекцияларга уонна бу практическай лабораторнай туохтарга үлэлэргэ сөп. Инньэ гынан кинилэр эттэринэ-хааннарынан бу билсиэхтэрэ студент лова диэн тугуй диэннэр. Ол оттон бу маннык хабааннаах мероприятияларыттан үрдээх туһалаах булуохтара этэ диэн бүк эрэллээхпит. Выпускниктар фондалара ити былырыҥҥыттан тэриллэн үлэлиир диэтигит. Ону холобура выпускниктар төһө ыкса билсэллэри уонна туох көмөнү, өҥөнү хайдах быһыылаахтык оҥороллор? Бу выпускниктарбытын кытта биһи ыкса үлэлэһэбит. Республика араас муннуктарыгар улахан кыра тэрилтэлэргэ кинилэр салайааччы буолан олороллор. Бу сүрдээх хайҕалаах суол. Биһи манта үөрэбит эрэ Уонна оттон бу араас проекттарга кинилэри кытта бииргэ үлэлэһэбит. Бу үлэлиир эйгэбит биир буолан, биһиги миссиябыт, задачабыт биир. Тыа сирин сайыннарааһын диэн буолар. Уонна оччотугар бу үөрэнээччилэр да буоллун, интэриэһиргиир дьон экскурсияны хайдах быһыылаахтык гыналлары сайаапкаларын биэрэллэр бу дии кылааһынан. Оннук курдук. Тохсус уон биирис кылаас үөрэнээччилэрэ. Тохсус уон биирис кылаас оҕолоро сайаапка биэрэхтэрин сөп уонна оттон биһиэхэ бу баһаалыста туохтары БК диэн баһаалыста эрийдиннэр бу туохпутугар нүөмэрбитигэр 8 9 6 14 415 6 16 31 нүөмэргэ Ариан Протопопов. Сайаапкаларын да хомуйбут. Аха, уонна бу фонда инникилээх диэн. Бу фонда инникилээх, уонна кылгастык түгэннэ туһаммычча этитибит бу университеппит иһинэн эндамон фонд тэрилинэ өссөһө. Бу фонда таһынан бу быйылгыттан тэриллэн үлэлии турар. Бу научнай уонна инвестиционнай проекттарбытын эмиэ үбүлүүр сыаллаах фонда. Онтон күөх экранынан көрөөччүлэргэ уонна бу урукку үөрэммит выпускниктарга туһайан этиэм этэ. Бу фондаҕа баһаалыста бука диэн баһаалыста хаччынан көмөлөһүн. Уонна меценат буолуох баҕалаах дьону биһи эрэнэ кэтэһэбит. Ариан Егорович, дьэ бу бэртээхэй хамсааһын туһунан биһиэхэ кэлэн сиһилии кэпсээбиккэр эйиэхэ махтанабыт уонна бу агротехнологическай университекка өссө даҕаны устудьуоннар таһаарылаахтык үлэлээтинэр уонна оттон выпускнигы кытта выпускник уонна бу үөрэх кыһата ыкса үлэлэһэр наһаа үчүгэй буоллаа дии уһуйааччылар преподавателлэр эмиэ олох үөрэр буолуохтаахтар. Оннук үлэбит түмүгүн көрдөрөр дии. Үчүгэй үлэбит түмүгүн уонна оттон 65 сыл устата элбэҕи оҥорон кэллибит. Сөп. Онон дьэ махтанабыт. Үтүө холобур буоллун, атын даҕаны үөрэх кыһаларын кыһатын выпускниктара, үөрэнээччилэрэ бу курдук холобур ылаҥҥыт эһиги маннык фонданы үлэлтиэххитин сөп диэн ыҥырабыт. Уоннаттан билигин салгыы кылгас рекламаҕа тохтобул кэнниттэн эрдэһит үлэһиттэри кытта бу Кэскил уһуйааны кытары кэпсэтиэхпит. Кылгас тохтобул. Саҥа үүммүт үтүө күннэн күндү көрөөччүлэрбитигэр өссө төгүл эҕэрдэ буоллун, туппуккут эрэ тупсан, санаабыккыт эрэ барыта сатанан табыллан иһэригэр баҕарабыт. Сахабыт сиригэр олохтоох бириэмэ сырда аҕыс чаас буолла, үлэҕэ, үөрэххэ таһаарыылаах үтүө күнү баҕарабыт. Билигин WhatsApp илдьиккэ тохтоон ааһыахха хаартыскалаах эҕэрдэ кэлэ сытар. Саҥа күнүнэн тапталлаах Сахабыт сирин олохтоохторо Мэҥэ Хаҥалас улууһун Хаптаҕай нэһилиэгин Кэскил түөлбэ олохтоохторо бу күннэргэ 97 сааһын туолбут Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа Ытык аҕа Өрөспүүбүлүкэ бочуоттаах гражданина Николай Семенович Назаровы истиҥник эҕэрдэлиир. Баҕарабыт эйиэхэ доруобуйаны, нус-хас олоҕу биһиги эйигиннэн киэн туттабыт. Ытык дьоммут Екатерина Иннокентьевна Новгородоваҕа уонна Николай Семенович Назаровка махтанан киэн туттан дииллэр Хаптаҕай нэһилиэгин Кэскил түөлбэ олохтоохторо. Чэбдик, чэгиэн-чэбдик доруобуйаны баҕарабыт. Бу курдук бэйэ-бэйэ харыстабыллаах сыһыаннаах буолуохха уонна аҕам хаастаах дьон этэҥҥэ ыалдьыбакка уһун үйэлээх буоларгытыгар баҕарабыт. Кыһым, кыыдааннаах кыры кыһыммыт кэллэр кэлэн иһэр, онуохуттан атахпытыгар, биһиги таҥаспытыгар болҕомтобутун ууран туран, дьэ, бу курдук араас эгэлгэ этэрбэстэри атыылаһыаххытын сөп. Бу маннык этэрбэһи Сардаана фабрика биэһинтэн тахса сыл устата кыһыҥҥы таҥас тигэн, дьон-сэргэ биһирэбилин ылар үрдүк хаачыстыбалаах, удамыр сыаналаах атах таҥастарын оҥорон таһааран атыылыыр. Дьокуускай куоракка аадырыстара Полина Сибенко аҕыс дробь биир нүөмэрдээх дьиэтигэр итиэннэ Киров уулусса сэттис нүөмэрдээх дьиэтигэр билсэр нүөмэрдэргит 8 411 2 33 65 09 уонна 8 411 2 21 10 31 нүөмэргэ сиһилии билсиэххитин сөп. Дьэ бу курдук халыҥнык таҥна сылдьыҥ, уоннутун этэҥҥэ күлэ-үөрэ бу күнү көрсөргүтүгэр баҕарабыт. Билигин сарсыардааҥы күн-дьыл туруга. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэринэн, бүгүн киин улуустарга күнүһүн 4 кыраадыс тымныы буолуоҕа, илин эҥээргэ 7 кыраадыс тымныы. Соҕуруу улуустарга 3 кыраадыс тымныы, Бүлүү бөлөх улуустарыгар күнүһүн 3 кыраадыс тымныы, Өлүөнэ алын тардыытынан 6, арҕаа улуустарга 1 кыраадыс сылаас буолуоҕа, Халыма-Нигир улуустарыгар 15 кыраадыс тымныы, Дьааҥыга күнүһүн 17 кыраадыс тымныы буолуоҕа, хотугулуу-арҕаа улуустарга күнүһүн 8 градус тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 3 градус тымныы эбит буоллаҕына, бүгүн күн устата куораппытыгар соҕуруулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 2-7 метр тиийэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа, күнүһүн Дьокуускай куоракка 2 уонна 4 градус тымныы буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэр. Күн бэҕэһээ түүн Дьокуускай куораккытын хаардаабыт, онон бу сарсыарда суол-иис олус диэн халтараан, бука диэн сэрэхтээхтик этэҥҥэ сылдьыҥ. Сарсыардааҥы сонуннар. Үтүө сарсыарданан эфири Саха сирэ информационнай биэрии салгыыр. Общество олоҕор-дьаһаҕар туһуламмыт боппуруостары быһаарар саҥа «Обращайся» диэн сыһыарыыны Дьокуускайга сүрэхтээтилэр. Тэрээһиҥҥэ сыһыарыыны айбыт дьон бастакы туһанааччылар кытыннылар. Манна киирбит боппуруостары быһаарарга судаарыстыбаннай биэдэмистибэлэр, олохтоох дьон, бизнес эйгэтэ холбоһон үлэлиэхтэрэ. Телефон сыһыарыыта хас да хайысханан табыгастаах олоҕу хааччыйарга көмөлөөх буолуоҕа. Сонуннар, биллэриилэр, араас ханааллар, сыыппара кабинета, өҥө барыта биир интерфейскэ киирдэ. Күн бүгүн сыһыарыга 160-тан тахса нэһилиэк уонна тэрилтэ регистрацияламмыт. Санатар буоллахха, бу сыһыарыы балаҕан ыйыгар дьон биһирэбилин ылан, App Store платформаҕа Россия 35 бастыҥ сыһыарыытын ахсааныгар киирбитэ. Бу оһох туох киирэн киирэ барар бэйэтин страницатын арыйан дьоҥҥо-эргэ бэйэтин олоҕун кэпсиэн сөп, үлэтин-хамнаһын сырдатыан сөп диэн. Уоннаттан былааска да буоллун, бизнеска да буоллун, кини манна товар, услуга ылан, да, и атыылаһан платежный системалаах гражданин, общество, былаас уонна бизнес. Кинилэр бу кэпсэтиилэрэ бэйэ-бэйэлэрин кытары алтыһыылара Соморсун тыа хаһаайыстыбатын потребительскай кооператива бурдук, сүөһү аһын үүннэринэн итиэннэ субан сүөһүнү иитиинэн дьарыктанар. Күн бүгүн хаһаайыстыба 300 төбөнү кыстатар. Кооператив 1992 сыллаахтан тэриллэн үлэлиир. Хаһаайыстыба ыһылла сыһан баран 2018 сыллаахха иккис тыынын ылан билигин ситиһиилээхтик үлэлиир-хамсыыр. Быйыл мэччирэҥ үчүгэй буолан сүөһүлэр туруктара этэҥҥэ. Салгыы убойнай сыах туттар былааннаахтар. Ньирэйдэри ылабыт уонна икки сыл туруораммыт, күүскэ хатаммыт эккэ диэн туттарабыт. Уонна хайын оттон хайылыкка көһөбүт. Икки хайылык оҥорбуппут. Онон икки хайылыгынан сайылыыбыт. Бу хотоммут болоно 2019 сыллаахха тутуллубута. Саҥа хотон, саҥа проект проегынан суон сүһүгэ диэн анаан 250 төбөҕө диэн. Оннуттан биһиги бу ньирэй буоланнар үс сүүһү туруорабыт, батаран туруоран кыстатабыт. 106 уончаны, 107 уончаны туттарабыт. Ол оннугар атыны атылаһан ылабыт. Итинник ылаайы итинник баран иһэр. Бүлүүгэ улуустааҕы дьахтар сэбиэтэ быйыл саҥа састаабынан үлэтин саҕалаата. Быйыл ордук элбэх оҕолоох ийэлэргэ сүрүн болҕомто ууруллуо. Ону сэргэ саҥа талыллыбыт састаап чилиэттэрэ ыытыллар улуус общественнай олоҕор көхтөөх кыттыыны ылыахтара. Ийэ күнүгэр аналлаах декада иитинэн Олоҥхо дьиэтигэр герой ийэлэри эҕэрдэлээтилэр, кинилэргэ анаан маастар-кылаастары тэрийдилэр. Бэлиэтээн эттэххэ, күн бүгүн Бүлүү улууһугар 18 герой ийэ олорор. Аҕыспар ыал буолан билигин 12 оҕону төрөөбүтүм эмиэ алта уол алта кыыс быйыл оттон этэҥҥэ аҕа уоммун туолуохтаахпын кэлэр сылга уонна бэйэбит ол үлэ-хамнас диэни былыргы дьон быһыытынан туох иннибитигэр тирээбитин оттон туоратаммыт баччааҥҥа дылы этэҥҥэ билиҥҥи олох сиэринэн майгытынан олоробут Уонна оттон билигин эдэр оҕолорго бу ыарахан быһыыга-майгыга туох баалар бары оҕолорбут этэҥҥэ эргийэн, үчүгэй баатык дойдуларыгар кэлэллэрэ баҕарабыт. Россия мин историям парка 5 сыл устата үгүс тэрээһини, быыстапканы ыытан кэллэ. Ити кэм иһигэр куорат олохтоохторо уонна ыалдьыттара сөбүлээн сылдьар сирдэригэр кубулуйда. Үбүлүөйдээх тэрээһин иитинэн регионнар икки ардыларынааҕы мунньаҕы тэрийэн ыыттылар. Манна Москваттан уонна Новосибирскайтан тиийэ кэлэн кытыннылар. Мансарга историческай парка үлэһиттэрэ «Герои с вечно русским сердцем» диэн быыстапканы арыйдылар. Бу быыстапкаҕа дойдуларын иһин хорсуннук киирсибит 82, ол иһигэр 38 саха саллаатын хаартыската киирдэ. Билиҥҥи кэмҥэ эдэр ыччат барыта виртуальнай олоҕунан, интернет эйгэтинэн элбэх санаанан этэргэ дылы киирэр санааны, киинэр билиини, информацияны ыларыгар барытыгар сөп түбэһэргэ эппиэттиир буолан, бу музей этэргэ дылы дьон аатын ыҥыра турар, дьон кэлэрэ тохтообокко ол курдук сыл аайы сүүстүү инчэтэн тахалы киһи кэлэннэр биһи музейбытыгар сылдьа турдулар. Онон бу сыл иһигэр миллион аҥартан ордук киһи киирэннэр бэйэлэрин билиилэрин кэҥэттилэр, бэйэлэрин олохторун суолун уһаттылар диэххэ наада. Биһи бэйэбит олохпут историятын барытын билэр, өйдүүр, саныыр уонна бэйэбит төрөөбүт дойдубутунан киэн туттарбытын күүһүрдэр үлэлээх музейбыт буолла. Үүммүт күн ситиһилээх буолун, көрсүөххэ диэри. Хас биирдии күн хатыламмат ураты бэлэх курдук ылыныахха уонна бу буола турар түгэнтэн, буола турар хас биирдии күнтэн биһиги олохтон дуоһуйууну уонна туһалааҕы үтүөнү эрэ сомсон ылыахха. Билигин биһиэхэ сулустарбыт бу сарда тугу түстүүллэрий, сүбэлииллэрий гороскоп. Хой, бүгүн бэйэҕэр тугу эрэ суолталааҕы атыылаһыаҥ, онтон олус астыныаҥ. Үлэҕэр кумааҕы толоруутугар кэккэ ыарахаттары көрсүөххүн сөп. Аттыгар баар чугас киһигэр болҕомто уур. Үп-харчы боппуруоһугар сэрэхтээх буол. Оҕус. Дьону кытта билсиһии күүтэр. Кинилэр кытта доҕордоһуоҥ суоҕа эрээри олус истиҥник санаһыаххыт. Куһаҕан дьаллыктаах буолларгын быраҕарыҥ ордук, доруобуйаҕар оҕустарыаххын сөп. Игирэлэр, былааннаргын торумнургар табыгастаах күн. Бэйэҥ баҕа санааларгын сааһылаан, ымпыгар-чымпыгар тиийэ ырытан, сурунан, көстөр сиргэ ыйаа. Ол эрээри күҥҥүн былааннаммакка, хас үүнэр түгэни үөрэ-көтө көрсө сырыт. Араак, өр сылларга доҕор буолар дьиэ кыылын ылынарга сөптөөх күн. Бүгүҥҥү күнүҥ барыта эн тускар табыллан иһиэҕэ. Маҕаһыынтан ыраата туттарыҥ ордук. Баҕа санааларгын барытын атыылаһартан туттуна түс. Хахай, спорт доруобуйаҕа олус туһалааҕын үчүгэйдик билэҕин. Онон күн бүгүҥҥэттэн дьарыктанан саҕалаа. Дьону кэтии-маныы сылдьыма, кинилэр бэйэлэрэ туһунан олохтоохторун өйдөө. Тулалыыр дьоҥҥун кытта мөккүөртэн куотуна сатаа. Кыыс, үҥкүүлээ, ыллаа туой, олох биирдэ бэриллэр. Чугас дьоҥҥун кытта элбэхтэ кэпсэтэр, санаа атастаһар күн үүммүт. Биир-икки тылынан дьону өйдүүр уустугун бүгүҥҥү күн биллэриэҕэ. Ыйааһын. Бүгүн тугу да гынарыҥ көҥүл, ытыаххын да, ыллыаххын да сөп. Былыргыны былыт саппыта диэн этиинэн салайтаран, иннин хоту баран ис. Тапталлааххын кытта өйдөспөт түгэннэр баар буолуохтарын сөп. Скорпион. Айылҕаттан бэриллибит талааҥҥын, кыаххын барытын сөптөөхтүк таба туһанар кэмиҥ кэллэ. Салайааччыгын кытта өйдөһөр туһуттан сөптөөх сыһыан ирдэнэр. Бэйэҥ кыаххын билинэн аргыый наллаан сырыт. Охчут, эн оҥорбут өҥөҥ үрдүктүк сыаналанар кэмэ кэллэ. Кыаллыбаты кыайа, сатамматы оҥоро сатаама. Ол эрээри ылсыбыт дьыалаҕын тиһэҕэр тиэрдэ сатаа, үтүө түмүктэри хайаан да көрүөҥ. Чубуку, эн бүгүҥҥү күнүҥ олус үчүгэй. Ис-искиттэн сырдыгынан сыдьаайарыҥ, тулалыыр дьоҥҥор үтүөнэн дьайыаҕа, сүргэлэрин көтөҕүөҕэ. Дьоҥҥо үтүө сыһыан олохпут туллар тутааҕа диэнинэн сирдэтинэн сылдьаргын дьон-сэргэ холобур оҥостор. Күрүлгэн, эн бүгүн тугу гынарыҥ көҥүл, түмүгэ сотору көстүөҕэ. Сүрэҕэлдьээбэккэ барытын ылсан ис. Кэлин сиппэтэҕи ситэрэр уустуктардаах буолуон сөп. Чугас киһигин кытта өйдөспөт буолуу түгэннэрэ баар буолуохтара. Балыктар, бу олоххо үлэттэн ураты атын дьарык, атын эйгэ баарын өйдөө. Аралдьыйа таарыйа тугу баҕар гынарыҥ көҥүл. Ол бүгүн эйиэхэ көҥүллэнэр. Чугас дьонуҥ сүбэлэрин иһит, элбэх ыарахаттартан быыһыахтара. Бүгүҥҥү күҥҥүт үтүөтэ үксээтин, хассыҥҥы күҥҥүт саргылаах буоллун, билигин аны сарсыардааҥы тэттик сонуннарбытыгар тохтуубут. Тэттик сонуннарбытын Эҥсиэли хочотуттан Нам улууһуттан саҕалыыбыт. Ол курдук талааннаах дьиэ кэргэн быыстапката саҕаланна. Ол курдук Анастасия уонна Иван Винокуровтар угуйар туоһум умсулҕана диэн уран оҥоһуктарын көрөөччү киэҥ эйгэтигэр таһаардылар. Прокопий Драхинскай Бэдьээлэ аатынан Намнааҕы олоҥхо дьиэтэ мас иһити оҥорор сайыннарар сыаллаах бырайыак суруйан дойду президенэ Владимир Путин култуура уонна искусство индустрияларын өйүүр гранын ылбыттар. Айар куттаах дьиэ кэргэн Винокуровтар 2016 сылтан саҕалаан туос ураты алыбыгар ылларан туһунан тигиигэ утумнаахтык дьарыктаналлар диэн үтүө сонуну үллэстэбит. Билигин салгыы аны үтүө санаа суруктарын көрдөрөбүт. Саллааттарга анаан оҕолор бу курдук суруктары суруйаллар. Бороҕон орто оскуолатыгар бу нэдиэлэҕэ үтүө суруктар диэн бүтүн Арассыыйатааҕы ааксыйаҕа кытта сылдьаллар. Бастакы, иккис, үһүс кылаас үөрэнээччилэрэ көхтөөхтүк кытталлар. Бу курдук оҕолор Украинаҕа байыаннай эпэрээссийэҕэ кытта сылдьар саллааттарга санааларын көтөҕөр олус истиҥ суруктары суруйдулар диэн иһитиннэрэллэр. Дьэ, ити курдук үтүө санаа, үтүө аахсыйа үксүү турдун, бары этэҥҥэ чөл туруктаах сылдьыахха, сотору кэминэн биһиги бу ийэ илиитин сылааһа диэнинэн кэпсэтиэхпит. Билигин кылгас реклама тохтобул. Өссө төгүл үтүө сайаҕа сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, онтон биһиги төрөөбүт дойдубут аһылыга бэйэбит бородууксуйабыт хаһан баҕар иҥэмтэлээх, минньигэс уонна туһалаах буолар. Ол курдук республика сайдар хайысхаларыгар төрүт аспытынан бэйэбитин бэйэбит хааччыныахтаахпыт диэн баҕа санаалаахпыт. Эт, үүт аһы тэҥэ сылы эргиччи сибиэһэй оҕуруот аһын, минньигэс клубниканы амсайар кыахтанныбыт. Биһигини бу Саюри теплица комплекса хааччыйар кууһунан уонна биирдиилээн атыылаһааччылар бу экраҥҥа көстөр нүөмэргэ сиһилии билсиэххитин сөп. 8 94 270 10 68 нүөмэргэ. Онон сарсыардатын эһиги остуолгатыгар иҥэмтэлээх, минньигэс эрэ ас толору буоларыгар баҕарабыт. Бүлүү куоратыгар Олоҥхо дьиэтигэр Ийэ күнүгэр аналлаах декада иитинэн дьоро күн буолан ааста. Бу үчүгэй истиҥ иһирэх тэрээһини улуустааҕы дьахтар сэбиэтэ саҕалаан ыытта. Бүлүүгэ улуустааҕы дьахтар сэбиэтэ быйыл саҥа хастаабынан үлэтин саҕалаата диэн иһитиннэрэллэр сиһилии кэлэр сюжекка. Бүлүү улууһугар дьахтар сэбиэтэ быйыл саҥа састаабынан үлэтин саҕалаабыта. Ол курдук сүрүн болҕомто манна элбэх оҕолоох ийэлэргэ ууруллар, ону сэргэ саҥа талыллыбыт женкомитет чилиэттэрэ аһымал акцияларга, ыытыллар тэрээһиннэргэ көхтөөхтүк кытталлар. Улахан болҕомто ууруллар элбэх оҕолоох ыалларга. Ол курдук биһи бэйэбит патронатнай көрө-истэ сылдьар дьиэ кэргэттэрдээхпит. Ол таһынан бу быйыл ыарахан олоххо түбэспит, көрсүбүт, ыарахаттары көрсүбүт дьахталларга анаан проекпыт үлэҕэ киирдэ. Ол да таһынан араас аһымал акциялары дьахтар сэбиэтэ ыытар. Ийэ күнүгэр аналлаах декада иитинэн Олоҥхо дьиэтигэр герой ийэлэри эҕэрдэлээтилэр. Ону сэргэ бу күн элбэх маастар-кылаас буолла, махтал, таптал тыллара барыта күн күбэй ийэҕэ ананна. 12 оҕолуун төрөппүтүм. Билигин хос-хос сиэним элбээтэ. Оттон уопсайа дьэ Барытын быһа эттэхпинэ биэһочча буолла. Бэйэм тоҕуоммун туом. Этэҥҥэ оттон 79-пар диэри үлэлээбитим, оттон билигин сынньалаҥа олороммун дьэ дьиэбэр аһыы олоробун. Тоҕо оҕолорум бары этэҥҥэлэр бары үлэлии дьаллар хос-хос сиэннэрим абырай үлү бөҕө. 18 барыал буолан билигин 12 оҕону төрөөбүтүм эмиэ. Оттон туох бары тэбис-тэҥнэр этэ алта уол, алта кыыс. Чооло курдук отто билигин сиэн ахсаана ааҕыллыбат. Мин бэйэм туохпунан бэйэм сыччах бэйэм хааммыттан 60 угаһаан олоробун сылдьабын. Быйыл оттон этэҥҥэ аҕа уоммун туолуохтаахпын кэлэр сылга. Уонна бэйэбит ол үлэ-хамнас диэни былыргы дьон быһыытынан туох иннибитигэр тирээбитин оттон туоратаммыт баччааҥҥа дылы этэҥҥэ билиҥҥи олох сиэринэн майгытынан олоробут. Уонна оттон билигин эдэр оҕолорго бу ыарахан быһыыга-майгыга туох баалар бары оҕолорбут этэҥҥэ эргийэн үчүгэй баатык дойдуларыгар кэлэллэр баҕарабыт. Күн бүгүн Бүлүү улууһугар 18 герой ийэ олорор. Онуоха күн күбэй ийэлэр оҕоҕо уҕараабат тапталларынан, үүнэр көлүөнэ ыччаты иитиигэ баай уопуттарынан өрүү да үтүө холобур буолаллар. Онтон бу дьоро күҥҥэ күндү ыалдьыт буолбут ийэлэр күннээҕи түбүктэн дуоһуйа сынньанан, элбэх туһалааҕы билэн, сүргэлэрэ көтөҕүллэн тарҕастылар. Саҥа күҥҥэ Бүлүүттэн Александра Хабытчарова. Үтүөнү түстээн, кэрэни кэрэхсээҥ диэн санаанан салайтара сылдьыахха билигин эрдэһит үлэһиттэр тустарынан бу Дьокуускай куораттааҕы Кэскил уһуйааҥҥа биһиги биир идэлээхпит Сардаана Худагизова тиийдэ. Билигин кини кытары быһа сибээскэ холбонобут. Сардаана үтүө сарданан. Үтүө сарданан Сахабыт сирин олохтоохторо, ыалдьыттара, күндү көрөөччүлэрбит Биһиги бу маннык таҥнан тураммыт бүгүн ураты сиртэн быһа эпииргэ холбонон таҕыстыбыт. Ол курдук Дьокуускай куорат саамай бастакы сахалыы тылынан иитэр, уһуйар уһуйааныттан биэһин биир нүөмэрдээх Корнилова аатынан уһуйааҥҥа, Кэскил уһуйааҥҥа кэлэн турабыт. Дьэ манна биһиги эрдэтээҥи үлэһиттэр диэн тиэманан бүгүн бу уһуйаан тутаах үлэһиттэригэр кэлэн турабыт. Ол курдук мин аттыбар Гульнара Яковлевна Савинова турар, кини уһуйаан шеф-повара, кини кытта биһи билигин сэһэргэһиэхпит. Гульнара Яковлевна, эһи үлэҕэ дьаххастан саҕаланарый, туохтан саҕаланарый бу бары интэриэһиргиибит. Кээр кэнчээри ыччаппыт аһынан, үөлүнэн, тугунан аһаан сиэн олороллоруй да, бу идэлээхтэр көстүбэт фроҥҥа үлэлии сылдьар булаххыт тиһиги. Дэ бу үлэҕит хастан хаҕаланарый уонна туохтан хаҕаланарый? Биһиги сарсыардаттан үлэбитигэр биэс аҥаарга кэлэбит. Кэлээт даҕаны тас таҥаспытын устан бу формабытын кэтэн, илиибитин сууна сарсыардааҥҥы аһылыгы уже бэлэмнээн киирэн барабыт. Үүттээх хааһы сииллэр. Холобура бүгүн бу овсянка, овсянкаттан хааһы сииллэр, арыылаах килиэп уонна какао иһэллэр. Бүгүҥҥү сарсыардааҥҥы аһылык буолар. Сарсыардааҥҥы аһылык. Онтон уопсайынан эһи отон биллэн турар оҕо хаамай битэмииннээх, иҥэмтиэлээх аһы улаатан кини доруобай буоларын туһугар кыһаллар буоллахыт хайаан даҕаны эһиги Уопсай отон бүгүҥҥү менюгут туһунан кыратык кэпсии түһэр. Ото уопсайынан тугу аһатаҕытый? Чуолаан бүгүҥҥү менюгут туһунан. Эбиэккэ оттон хайаан даҕаны миин иһэллэр. Бүгүн хаппыысталаах, хортуоскалаах, моркуоптаах миин иһэллэр. Мохоруоннаах куурусса иһиллэр. Хара килиэп уонна сухофруктаттан компот иһэллэр. Онтон утуйан туран бараннар полдникка эбэһээт үүт иһэллэр, бүгүн печенье иһиллэр. Онтон киэһээҥҥэ аһылыкпытыгар кыһыл балыктан котлет иһиллэр, картофельнай пюрени кытта. Онтон хас үлэһит баар манна эһиги? Миигин таһынан өссө икки повар бар. Рабочай, иһит суйааччы уонна кладовщик ас биэрээччи. Эһи манна ас астыыгыт, онтон буоллаҕына бөлөхтөрүнэн тарҕанар буоллаҕа дии. 12 группа бар уопсайа. Аны хас биирдии бэйэтэ группа иитээччи көмөлөһөөччүлээх. Кинилэр кэлэннэр анал иһиккэ астарын ылаллар. Бу биһиги түннүгүнэн биэрэбит. Аны кэлэннэр бу хааһыларын, туохтарын, килиэптэрин мантан ылаллар. Дьэ, бу тута билигин биһи очоҕуна иитээччигэ көмөлөһөөччүнү кытта кэпсэтиэхпит. Үтүө хасырданан. Үтүө хасырданан. Лена Николаевна. Иитээччигэ көмөлөһөөччү Лена Николаевна бар, мин аттыбар. Аха, билигин бу бөлөх бөлөххө астарҕата баран эрэҕин. Сырдаттан астарҕатабыт оҕолор. Аха. Сөп очоҕуна бу эйиэхэ көмөлөһөбүт да билигин биһи кыратык эн үлэҕин кыратык сэгэтэн көрөбүт да. Аха. Аха. Үлэҥ туохтан хаҕаланарый? Сэһэргэһэ сэһэргэһэ барабыт да. Хасса да аҕыстан үлэбит хаҕаланар. Онно кэлэммит бу оҕолорбутугар астарын биэрэбит. Аха. Таххаммыт Эппитэ хомуйабыт. Аха. Ол аты күҥҥэ хаста тарҕатаҕытый? Күҥҥэ уопсайа оҕолор биэстэ аһыыллар. Ол биэстэ аһыылларыгар тардаммыт, аһатабыт. Холобура эн билигин тугуллыгыный бу хааһы булаайаттан ким Гүлнара Яковлевна эппитин курдук. Хасса да эбэһээт хааһы иһиллэр. Килиэп уонна утах. Сөп. Онно отон үлэн хастан хагаланарый? Биһи үлэбит хасса даҕыстан хагаланар эрээри, биһи арыычча эрдэ кэлэммит группабытын бэлэмниибит, иһиппитин бэлэмниибит, аҕыс чааска барыта оҕолор көстөргө бэлэм буолар гына. Дьэ оттон оҕолор ол ол онно көмөлөһөллөрө буолуо дии да дьуһурство баар буолааччы дии. Дежурство баар аһа оҕолор күн аайы көмөлөһөллөр списогынан уларыта сылдьаннар. Эһип анан киирин бу группаҕа киирэрэн мин кухнянан киирэбин да. Ээ сөп иитээччигэ көмөлөһөөччү атын сиринэн киирэр эбит кини кухнянан онтон онон биһиэхэ көҥүллэммэт ол иһин биһи бу уопсай ааха үтүө сырданан оҕолор биһиги бу үнүгэс бөлөххө кэллибит сөп үтүө сырданан оҕолор дьэ бэлэмнэммиттэр аҕай кинилэр манна аатын кими Захарова Марика. Корокка састааххыный? Алта. Алта хастааххын да? Аха. Эн дьуһурунайгын баһылаахараха бүгүн. Да? Бу фартуктааххын инди. Аха. Туга ыгыты хасырда. Күнүс, киэһэ, уһуйааҥҥа? Кискир уһуйааҥҥа Биэстэ аһыыбыт. Наһаа аһыыр эбиккит тугу аһыыгытый? Сарсыарда минньигэс хааһы иһиибит. Иккис эбиэккэ морс иһэбит, банан, яблоко, мандарин сиибит. Эбиэккэ миин иһэбит. Туран баран Үт иһэбит, запеканка печенье иһиибит, киэһэ сосискалаах капуста иһиибит, картошка иһиибит. Аһыахпыт иннинэн алгыспытын этэбит. Алгыспытын этиэххэ эрэ бары. Ээ, алгыстаахтар эбит өссө да. Аха. Алгыс буолун, сиэбитин сэниэ буолун. Аха. Күндү көрөөччүлэр, бу курдук наһаа чэй алгыһынан отон эһиги эмиэ доруобуйаҕытын көрүнэн сылдьыҥ. Күҥҥүт титиһилээх буоллун. Көрсүөххэ диэри. Устудьуйа, Ньургуяна. Сардаанаҕа махтанабыт. Наһаа үчүгэй. Дьэ ити курдук дьоллоох Дьокуускай куорат Кэскил уһуйааныгар биһиги биир идэлээхпит Сардаана аһа ыалдьыттаата. Оҕолор көрсүөххэ диэри наһаа үчүгэй сахалыы таҥастаахтар уонна дьэ олороллор дии. Бу курдук кинилэр хасыардаларын алгыстааннар көрсөллөр эбит. Биир да уол көстүбэт, уолу көрө сатаатым да олох барыта кыргыттар. Дьэ, Сардаанаҕа махтанабыт. Бу курдук дьэ эһиги уһуйааҥҥытыгар, эһиги оҕолоргутугар кинилэр дьэ туох онуннаахтарый? Бу курдук кинилэр эмиэ үөрэ-көтө, түбүгүрэ бу үүммүт үтүө хасырдан эмиэ көсөөр сылдьаллар. Бука барыгытыгар үтүөкэннээх хасырда үүммүтүнэн өссө даҕаны салгыы бииргэ ийини кытта бииргэ буолаарыҥ. Сотору кэминэн биһиэхэ ийэлэр кэлэн ыалдьыттыахтара. Ол курдук Ийэ илиитин сылааһа диэн быыстапка сыллата биһиги республикабытыгар ыытыллар. Оннуттан үгэскэ кубулуйбут быйылгы быыстапка эмиэ туох уратылаах буолуоҕай бу туһунан кэпсэтиэхпит. Тулаҕыт тубустун үөрүүттэн, истиҥ сыһыантан уонна эйэҕэс мичээртэн аҕыс чааһы 30 мүнүүтэ аастан бүгүҥҥү күн үтүө сонуннардаах, үтүө чаҕылхай түгэннэрдээх буоларгар баҕарабыт. Билигин кылгас WhatsApp илдьиттэргэ, илдьиттэргэ тохтоон ааһыахха ол курдук бу үтүө аахсыйаҕа хамсааһыҥҥа кырачаан оскуола үөрэнээччилэрэ кыттыһа сылдьаллар эбит. Ол курдук Оконешников аатынан Павловскай орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ мобилизацияҕа сылдьар дьоммутугар бу курдук гуманитарнай көмө оҥордубут дииллэр. Ол курдук аптечкалар, төлөпүөн, кружка, миискэ, сылаас наскы, эмп, антисептиктар уонна да атын көмөнү оҥордубут. Халлааттарбытыгар тиийиэ диэн эрэнэбит дииллэр уонна бу суруктары саллаакка суруктары бу оскуола үөрэнээччилэрэ ыыппыттар. Сөп. Билигин буоллаҕына бүгүн чэппиэр күн, чэппиэр күн буоларын курдук эйгэ биэрии дьиэ кэргэҥҥэ туһуланар. Онон бүгүн студияҕа ыраах Өлөөн улууһуттан төрүт дьарыгы өрө тута сылдьар дьиэ кэргэн Надежда Конан Колодезниковтар уонна Дьокуускайтан элбэх оҕолоох Наталья Дмитрий Яковлевтар кэлэн ыалдьыттыахтара. Маны таһынан дьиэ кэргэн чилиэнэ ыҥырыыга барбыт түбэлтэтигэр уйулҕа үөрэхтээҕин Юлия Цыпандинаны кытта кэпсэтии, сэһэргэһии бүгүн 12 час 15 мүнүүтэҕэ буолуоҕа. Саха телевидениетын сарсыардаттан көрүҥ, истиҥ, сэргээҥ, доҕор атас оҥостуҥ. Билигин сарсыардааҥы республикабыт сүрүн сонуннара. Үтүө сарсыарданан сонуну көрөҕүт. Дьокуускай Аллараа Бэстээх туһаайытынан айан-сырыы сабыллыар диэри паром сайыҥҥы тарыыбынан үлэлиэҕэ. Таһырдьа ситэ тоҥоро илигинэн паромнар бу ый хүрбэ бэһис, сүрбэ сэттис чыыһылатыгар диэри сылдьаллара сабаҕаланар. Билигин 12 суудуна массыыналары уҥуоргу кытылга тиксэрэр, маны тэҥэ паромы Якутии салайар тэрилтэҕэ киирэр уу ааллара социальнай суолталаах аһы-үөлү уонна сүөһү аһылыгын таһар улахан техникэлэргэ эмиэ тарыыптарын сайыҥҥынан хааллардылар. Инникигэ билиэт итинник ааттаах фестиваль сүрүн тэрээһинэ Дьокуускайга история пааркатыгар арыллынна. Тэрээһин оҕо аймаҕы идэҕэ сыһыарар соруктаах буолан, Хүрбэ иккис чыыһылаҕа диэри ыытыллар. Манна үөрэх тэрилтэлэрэ күн ахсын биэстии араас идэни билиһиннэрэллэр, оттон оҕолор бэйэлэрэ идэҕэ сыһыаннаах сатабылларга уһуйуллаллар. Улахан фестивальга аҕыс сүүстэн тахса оҕо кыттар. Инникигэ билиэт диэн ааттаах федеральнай бырайыакка Саха сирэ 2018 сыллаахтан кыттар. Ол үлэни идэҕэ урутаан бэлэмниир киин сүрүннээн, холобур, былырыын тыһыынчаттан тахса оҕо идэ ымпыгын-чымпыгын билбитэ. Проект сүрүн сыала-соруга оҕо илиитинэн идэни боруобалаан көрүөхтээх. Биллэн турар, биһиги элбэхтэ профориентация төтүөрүлэни ыытабыт оскуолаларга, кэпсиибит идэлэр хайдахтарый, дьоннору кытта көрүһүннэрэбит. Ол гынан баран бу, бу проект көмөтүнэн Оҕо бэйэтэ кэлэн сварщик, IT эбэтэр тыа хаһаайыстыбатын идэлэрин ылан бэйэтэ бэйэтэ хайдах үлэ барарын көрөр. Уопсайа 800 оҕо 5 күн иһигэр кэлэннэр манна идэни боруобалаан көрүөхтэрэ. Биир тыһыынча кэриҥэ нэһилиэнньэлээх Мэҥэ Хаҥалас улууһун Хорообут нэһилиэгэр олохтоох көҕүлээһини өйүүр программа иитинэн быйыл культура паркатын саҥардан, тупсаран биэрдилэр. Манна оҕо оонньуур былаһаакката, икки ураһа итиэннэ сыана баар буолла. Итини таһынан хаачыстыбалаах, үйэлээх буоллун диэн тимир тирэхтээх күрүө оҥордулар. Нэһилиэк олохтоохторо бэйэлэрин үптэрин уган, нэһилиэк бюджетиттэн уган, оннуттан республикаттан балтараа мөлүйүөн ыламмыт 2 мөлүйүөннээх проегы аукциоҥҥа таһаараммыт. Аукциону кыайан Афанасьев Егор Иванович ИП индивидуальный предприниматель ылан түһэрсэн ылан 1 610 000-тыһыынчаҕа бу Чөл баай парка оҥорон түмүктээтэ. Кэнэҕэскигэ Олоҥхо ыһыаҕын дуу или оройуоннай ыһыаҕы дуу диэммит ити бэлэмнэнэ таарыйа оҥостобут. Оннуттан оннук конкурс биллэр эрин буолахтан оннук кыттаарабыт диэн. Улуу тренер Дмитрий Коркин сырдык кэриэһигэр анаммыт көҥүл тустууга норуоттар икки ардыларынааҕы күрэх мэтээллэрин киэҥ дьүүлгэ сүрэхтээтилэр. Тэрээһиҥҥэ иитиллээччилэрэ олимпийскай чемпион Павел Пинигин уонна Олимпиада үрүҥ көмүс призера Александр Иванов итиэннэ Сэбиэскэй Союз спордун маастара Василий Гоголев кытыннылар. Санатар буоллахха тустаах күрэх алтынньы хүрбэ ахсыс сүрбэ тохсус күннэригэр ыытыллыаҕа. Быйылгы турнирга 13 тас дойдуттан 105 спортсмен кэлиэхтээх диэн тэрийээччилэр этэллэр. Бастыҥ бөҕөскө 505 граммнаах үрүҥ көмүс борсуопка бэлиэни туттарыахтара. Эскиһин оҥорорум былырыҥҥыттан саҕалаабыт. Бу биһиги Центр спортивной подготовки ТВ үлэһиттэрэ бу бээлэрэ дизайннааннар ити көрпө курдук ити фонугар бол медаль уруһуйугар буоллаҕына ким Дмитрий Петрович Коркин мөссүөнэ уонна бу кини фонугар булан ити үс чулуу биһи олимпийстарбыт Роман Михайлович Дмитриев, Павел Павлович Пинигин уонна Александр Николаевич Иванов көрсүүлэхтэр. Бу күн үлэҕэ-хамнаска ситиһиилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Күҥҥүт көдьүүстээх, таһаарыылаах, туһалаах буоларыгар баҕарабыт. Онтон билигин эҕэрдэ тыллаах эҕэрдэлэри WhatsApp илдьиккэ биһиги тохтоон ааһабыт хаартыскалаах эҕэрдэлэргэ. Күндү тапталлаах эбээбитин Анна Дмитриевна Евсееваны бүгүҥҥү үбүлүөйдээх төрөөбүт күҥҥүнэн Мэҥэ Хаҥалас олохтооҕун эҕэрдэлиибит. Баҕарыы этибит кытаанах доруобуйаны, бары үтүөнү, кэрэни. Инникитин даҕаны эн олоххор үөрүү-көтүү, дьол-соргу тосхойдун, эҕэрдэни кытта Дьокуускайтан сиэннэрин эҕэрдэлэрин ыыталлар. Онон бүгүҥҥү үтүө-мааны төрөөбүт күннээх дьоҥҥо-сэргэҕэ биһиги бастыҥ эҕэрдэбитин ыытабыт. Таатта улууһун Хара Алдан нэһилиэгин Кустук уһуйаан поварыгар Козлова Вера Петровнаҕа Туора Күөл реабилитационнай киинигэр үлэлээбит Попова Харитина Николаевнаҕа повар күнүнэн эҕэрдэбин ыытабын диир. Дьоллоох доруобай буолуҥ, үлэҕитигэр өссө үрдүк ситиһиилэри Сэмэн эҕэрдэтин ыытар. Бүгүн эппиппит курдук аан дойду үрдүнэн повар идэлээх дьон уонна авиадиспетчер идэтигэр үлэлии сылдьар дьон бырааһынньыктара буолар. Онон повардарга уонна бу идэҕэ үлэлии сылдьар дьоҥҥо эһиэхэ эҕэрдэ буоллун. Сунтаар улууһун күнүгэр Сергей Афанасьевич Зверев аатынан Кыыл Уолун холбоһуктаах бу түмэлгэ Саҥа дьиэҕэ киирэн үлэтин салгыыр, түмэлгэ хартыына галереятын муннуга арыллан бастакынан биир дойдулаахтара худуоһунньук Сардаана Иванова быыстапкатынан арылынна. Ол туһунан Сунтаардааҕы корреспондеммыт Мария Кабельянова Тускулааны бэлэмнээбит сюжетын көрүөххэ. Сунтаар олоҥхо дойдутун ытык бэлиэтэ аар баах сэргэ, дьөһөгөй оҕото, маанылаах симэҕэ, бу барыта биһи ытык ыһыахпытын көрдөрөр арылхай хартыына. Бу хартыынаны биһи биир дойдулаахпыт, талааннаах худуоһунньук Сардаана Иванова уруйдаан, дойдутугар Сунтаарга эргиллэн кэлэн, Эргилин диэн быыстапканы айда. Сибиэрэп түмэлин хартыынатын галереятын устун үөрбүт, эмиэ да курустук туттубут. Сороҕо толкуйга түспүт, онтон сороҕо дьолломмут дьон мэтириэттэрэ хартыынаҕа хатанан ол кыл түгэни үйэтиппиттэр. Бу барыта Сардаана Иванова уруһуйдара. Кини Дьокуускайдааҕы Романов аатынан художественнай кыһаны бүтэрэн, искусство кэрэ эйгэтигэр бэйэтин суолун-ииһин булуммут худуоһунньук. Кып-кыра эрдэхпиттэн постоянно уруһуйдаан сахарбын өйдүүбүн. Оскуолаҕа уруһуйдуур этим. Художественная школа Петров Валерий Михайлович көрүммүтүм. Оҕолор кылааһым оҕолорун, подругаларбын, сирэйдэрин портреттарын оҥорон бэлэхтиир этим постоянно. Ол кэнниттэн биир сыл Сунтаар профтехучилищетыгар ихор диэҥҥэ группа аан бастаан аһыллыбыт этэ онно биир сыл киирэһдим баран дальше үөрэнэ Дьокуускайга барбытым. Интуитивная живопись диэҥҥэ үөрэммитим дьайбыта дьиҥинэн итинник абстракция кэлэрэ. Үксүн мин портреттар оҥордоҕум дии. Академическая живопись диэн буолар, академический портрет диэн буолар. Ити интуитивная живопись диэҥҥэ аан бастаан мастихинынан уруһуйдуурга техникаҕа үөрэнэн баран чахчылыы онно тукуйдаабаккаан эрэ хайдах илииҥ барбытынан гына. Ол кэнниттэн дьэ ис-искэр туох баара тахсан кэлэр. Сардаана дьиэ кэргэннээх Москваҕа олорор. Кэргэнэ Ньургун Тимофеев биллиилээх государственнай деятель этэ. Тапталлаах кэргэнин аатын үйэтитэр сыаллаах кэнники сылларга уруһуйдьут кыыс олус элбэх айар үлэни күн сиригэр көрдөрдө. Онтон биирдэстэрэ уонна арылхайдара Ньургун мэтириэтэ. Сардаана уруһуйга саҥаттан саҥа хайысхалары арыйар. Холобур, бу көмүлүөгүннэр олорор уол оҕо өбүгэ утумун ханатар. Онтон инь-янь хартыына абстракция ньыматынан уруһуйдаммыт. Эр киһи уонна дьахтар хайдах биир буолаллара уонна буоллана хаҥа олоҕу таһаараллара диэн. Тон боростойдук эттэххэ таптал туһунан. Бу буоллана дигинэн махталбын тиэрдээрибин биир миэхэ наһаа көмөлөспүт киһиэхэ бу кини уола кини оһох иннитер олорор бээтин били дьоннорун хаартыскаларын ыыппыта. Ону мин көмөлөк иннигэр олорор гынан оҥорбутум. Үгүс Сунтаар дьоно маннык уруһуйдьут кыыстаахпытын саҥа биллибит. Быыстапкатыгар сылдьан баран, сакаас оҥорбут эмиэ элбэх. Онтон бу быыстапка ый устата туруоҕа. Арыллыыга буоллаҕына ата быһа холоон алтынча киһи кэлэн ыалдьыт буолан барбыттара. Бу Эргилин диэн быыстапката бу ый алтынньы 30 күнүгэр дылы биһи музейбытыгар бу галереяҕа туруоҕа. Бу айар быыстапка Дьокуускайга, Нам Хомустааҕар уонна бу Һунтаарга турда. Аны олунньу ыйга Ил Түмэҥҥэ былааннанар. Дьэ бу курдук кыыспыт дойдутугар эргиллэн айар үлэтин сүрэхтээбитэ биһиэхэ олус күндү. Саҥа күҥҥэ анаан Сунтаарда Марика Белянова Тускулаана, Вячеслав Борисов. Дити курдук Сунтаар улууһун олохтоохторо бэртээхэй саҥа түмэлгэ сылдьаннар астына дуоһуйа сылаанньыйыахтарын сөп. Билигин балана биир WhatsApp илдьити ааҕан иһитиннэриэхпит. Ол курдук кыралас кумахтаах Бүлүү куоратын хотуттарын Лияны, Сардаананы, Саргыны сайыҥҥы дьиэлэригэр күөх төлөн уот сылааһынан сыдьаайбытынан эҕэрдэлиибит. Куруук ичигэс, элбэх ыалдьыттаах, элбэх астаах, сандалы остуоллаах буоллун диэн алгыспытын аныыбыт убайыҥ Коля, кийиитиҥ Күннэй, эдьиийиҥ Азалия, быраатыҥ Ника, кийиитин Дуня Дьокуускайтан, Намтан махтал тапталлаах телевидениебит үлэһиттэрэ дииллэр. Дьэ, бэртээхэй эҕэрдэни, сонуну эһиэхэ ааҕан иһитиннэрдибит. Билигин буоллаҕына Саха фильм киинэ хампаанньата бу 30 сыллаах үбүлүөйүгэр анаан-минээн уонна «Кино для всех» диэн нэдиэлэтээҕи аахсыйаны саҕалаабытын туһунан иһитиннэрэбит. Бу киинэлэргэ эһиги буор босхо сылдьыаххытын сөп. Ол курдук алтынньы 19 күннэригэр диэри күн бэҕэһээҥҥинэн бу Дьикти саас киинэни көрдөрдүлэр. Лена кинотеатргар 12 чаастан бу киинэлэр көстүөхтэрэ. Снайпер саханы саха киинэни эһиги алтынньы сүрбэ төрдү, сүрбэ алтыс күннэригэр көрүөххүт. Оннуттан бу сыл устата аахсыйа ыытыллыаҕа, онон 12 чаастан эһиги бу саха фильм киинэлэрин көрүөххүтүн сөп диэн өссө төгүл санатабыт. Сиһилии саха фильм киинэ бу сайтарыттан кинилэри кытары билсиэххитин сөп. Билигин кылгас рекламаҕа тохтоон ааһыахпыт, онтон түмүктүүр түһүмэхпитигэр үктэниэхпит. Биһиэхэ ийэлэр бу быыстапка туһунан сиһилии өссө даҕаны кэпсэтиэхпит уонна WhatsApp илдьиттэргитин эмиэ өссө Эҕэрдэлэр кэлэ тураллар, илдьиттэр кэлэ тураллар, онно эмиэ тохтоон ааһыахпыт. Онон хайаҕас сарсыардаҕытын биһигинниин бииргэ көрсүҥ. Эйэҕэс эҕэрдэ тыллаах, үөрэ-көтө үтүө санаанан салайтаран биһи күммүтүн саҕалыахха, оччотугар ото тулабыт даҕаны үтүө сылаас эйгэннэн толору буолуоҕа. Кырачаан Марикпытын төрөөбүт күннэн эҕэрдэлиибит, көмө киһитэ буола улааттын таптыыбыт кууһабыт, Хачыкааттан эбээлээҕин эҕэрдэлэрин ыыталларынан дьэ Кырачаан Марик бу курдук ыалдьыбакка, этэҥҥэ чугас дьоҥҥун куруутун даҕаны үөрдэ, көтүтэ, сылдьаргар биһиги эмиэ бу эҕэрдэҕэ кыттыһабыт. Дьокуускай куоракка Кыайыы пааркатыгар алтынньы ый хаҕаланыыта байыаннай техникэ чуолаан улахан уйуктаах танкалар кэлэн турбуттарын үгүстэргит бэлиэтээн көрбүт буолуохтааххыт. Олохтоохтор күннэтэ онно тиийэн хаартыскаҕа даҕаны түстүлэр, дьаарбайаллар даҕаны. Барыта 12 байыаннай техника турбут эбит. Бу туһунан сиһилии кэлэр сюжекка. Дьокуускай Кыайыы паарката. Күннэтэ дьон-сэргэ кэлэн бу соторутааҕыта турбут байыаннай техниканы сэргии көрөр улахан уйуктаах таанкаларга хаартыскаҕа түһэр. Кырдьык, маннык сэдэх көстүүнү куораппытыгар буларбыт саарбах. Ол да иһин буолуо бу сиргэ кэлээччи ахсаана үрдээтэр үрдээн иһэр. Ыраах тыйыс кыраайга ыйааһыннаах техниканы хайдах тиэйэн аҕалбыттарын үгүс киһи интириэһиргиир буоллаҕа. Транспортировкатыттан специальнай улахан техниканан бидде хатанан тиэллэн кэлэр буллаайы биллэн туран бу ыйааһына иҥин оһорох туохтара түрдүн тонналаахтар иҥин буллаайы ол иһин мээнэх ыллын даҕаны алаан көһөрбөккүн аны бээтин тугунан эмэ айанныыр кыаҕа суох так как бile демилитаризованный ол иһин бээтин своим ходом хатаан айанныыр кыаҕа суох. Дьон сэргээтэ. Дьон адьаха сэргээтэ олох манна арыйбыппытын кэннэ бу аҕалан туруорукпутуттан сразу киһи бөҕөтө кэллэ дьоҥҥо интэриэһинэй дьон наһаа тутан-хабан көрөн бу ханна маннык возможность баар диэбит курдук да Дьокуускайга холобур биһиэхэ биир паркабыт эрэ баар этэ площадь дружбабыт эрэ онно биир танкабыт эрэ бар онтон билигин бу маннык туруорбуппутун кэннэ дьон хайаата улаханнык кэҥээрдэ дьон үчүгэйдик көрдө хайыахха Манна байыаннай техника арааһын көрүөххэ сөп. Уопсай ахсаанынан 12-лэр, артиллерия вооружениетыттан дивизионнай полевой пушкалар, гаубица, зенитнай установкалар, бронетанковай техникаттан Т-5 Т-612, Т-72 танкалар, БРДМ-2, БМП-1, БТР-70 массыыналар бааллар. Сорох техникалар билигин да Арассыйа армиятыгар туттулла сылдьалларын бэлиэтиибит. Сорохтор урукку сыллар уорааннаах кэмнэрин санаталлар. Холобура, бу 100 сантиметрдаах полевой пушка Аҕа дойду Улуу сэриитин кэминээҕи эбит. Хомуллан кэлбитэ хастаҕына куораттартан уже били списаннай туохтар. Ну, этиэххэ наада сорох туохтара билин даҕаны сорох образецтар билин даҕаны туһаныахтарын сөп. Оттон туохха бааллар на вооружение бар техникалар сорохторо. Ол иһин бу көрөргө интириэһинэй. Кыайыы пааркатын күн-түүн сайыннара тураллар. Олохтоохторго анаан араас тутуулары эбии туруорар былааннаахтар. Сайыннарыы үлэтинэн киин куорат мэрията дьарыктанар. Мантан ата бу дальше тутуллан иһиэҕэ, үлэтэ барар, бара турар, поэтапно билигин буллаҕына дальше мантна бу туох аллея патриот дэнэр хэп. Бу манна буллаҕына дальше пешеходная зона таһайдыаҕа, ол, ол кэнниттэн дальше үлэлэр эмиэ бара тураллар. Паркабыт буллаҕына бу паркаҕа детская игровой зона, игровой площадка, воркаут зона, билигин уже велодорожкалаах, онтон дальше туга комната матери ребенка, круглогодичный киоскалар, навестар, инник оҥоһуллан иһиэхтээх дальше амфитеатр, иҥин уопсайынан бу паркабыт киһи сылдьарыгар манна үчүгэй бириэмэ таарыгар үчүгэй парка буолуохтаах. Хаһан баҕарар кыайыы киһи ис санаатыттан үөскүүр. Бу байыаннай техникэ урут даҕаны, билигин даҕаны дойдубут көмүскэнэр күүстээҕин арылхайдык көрдөрөр. Аскалон Семенов, Андрей Секритов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Өссө биир эҕэрдэни илдьити иһитиннэрэбит. Дьүгэбитин Хаҥалас улууһун Төхтүр нэһилиэгин олохтооҕун Пестерова Марина Александровнаны идэлээх күнүнэн, повар күнүнэн эҕэрдэлиибит. Өрүү махтал аргыстаах, минньигэс астаах пул. Дьүөгэлэриҥ Зинаида, Луиза, Альбина, Елизавета, Аграфена уонна Клара илдьиттэрин, эҕэрдэлэрин ыыталлар. Онтон күннэтэ саха телевидениетыгар хас киэһэ ахсын Мин таптыыр спутнигым сериалы көрөөччүлэргэ уонна Онон бу сериалы тон көрбөтөх даҕаны дьон кэлэр нэдиэлэҕэ чэппиэр күн алтынньы сүрбэһиттис күнүгэр Сахабыт сирин бары кинотеатрдарыгар Күн кыыһа Күннэй диэн сахалыы бу киинэ сүрэхтэнээри турар. Онуоха дьэ бу биһиги хампаанньабыт, ханаалбыт оҥорон таһаарбыт уус-уран киинэтэ буолар. Онон дьэ мин таптыыр спутнигым сериалы көрөр дьон бу киинэ тун салҕыытын курдук эмиэ сиһилии көрүөххүтүн сөп. Ол эрэн сериалы көрбөтөх даҕаны дьон тута өйдүөхтэрэ. Билигин сиһилии Нюргиана Егорова сюжет бэлэмнээтэ, ону көрүөххэ. Соһуччу таптал. Мин таптыыр спутнигым. Киэһэ ахсын көрөөччүнү күөх экран иннигэр тутан олорбут Мин таптыыр спутнигым бүтэһик сериятын көрүөхпүт. Бу иннинэ биһиги телевидениебыт хас да сериалы устан таһааран дьон-сэргэ кутун тутуон тутта. Ол эрэн сериал тугунан түмүктэнэрин аан маҥнайгытын улахан экраҥҥа таһаарыаҕа. Билин бала биһэк ота сах сиригэр киинэн хаһайдылаах буолла дии. Ону көрө-көрө били киһи киинэ устуон эмиэ баҕарар. Онтон биирдэ били кэпсэн баран боровлаан көрүөххэйиҥ диэтибит. Олох туспа киинэ буларбыта буолла вообще технологически бе ыарахан буолла дии. Уоппут кинилэр курдук тиийбэт, дьоммут тиийбэт, художник постановщик суох, гример иин суох буолла дии. Онон чэ хайда эрэ били холонон көрүөххэйиҥ диэн ити сериалбытын подселение били бүтэһигин онно оҥоруохха диэн устубуппут. Республикабыт кыра буолан сырыы ахсын саҥа сирэйдэри булар уустуктардаах. Ону ааһан сүрүн оруол уобараһын көрөөччүгэ итэҕэтиилээхтик тиэрдэргэ уонна уобарас үчүгэйдик арыллан тахсыыта ыарахан буоллаҕына киһи эрэ барыта сөбүлэспэт. Мин таптыыр спутниккар буолаанан ким уйгунар уола бар дии. Онно хас да киһини били оонньото сатаабытым. Ону сценарий ааҕан баран ыарахан эр сценарийа. Били көрдөххө оонньуур киһиэхэ дии. Ити сыллаһыы сыаната иин диэбит. Киһи мээн сөбүлэспэт. Ол иһин дьэ нэһиилэ булан-булан дьэ Ника сөбүлэспитигэр ола үөрэ көтөн уһулбуппут. Ыарахан. Пермякова Марина рийбитигэр эйигин сериалга уһуллаар гына да үөрдүм аай хэ ону онтон главный роль диэбитигэр ола бабат кадер долгуйаалым хэ ону бэрэ бэрэ диэн онтон ыҥыран ылбыттара кэпсэппиттэрэ хөбүлэһэҕин доо барытыгар диэбиттэрэ эн ыарахан баар оллааххын холобур эн олоххор курдук баар буолбатах атын атын образтааххын һин биир ол оннугу кыайыаҥ дуо диэн ыйыппыттара то боруобалаан көрүөм диэтэҕим дии олох харса уохпун киллэрэммин тас үөһэблэһэн ин диэбитим мин ороотугар ити улла дьаммын хайдыра бэйэбин ынта дьаппытым хэ бэйэм ис турукпун да дьаппытым то диэтэххинэ бири сыанаҕа спектакль өнньүр диэн улаатым буллаа дии отто киинэҕэ итинник дьиҥ олох хобаар курдук оонньуур эмиэ ыараханнардаах эбит дии санаабытым. Элбэхтэ эйигин сэмэлииллэрэ буолуо, элбэхтэ бу туохтуохтара, саҥарыахтара дьоннор диэннэр. Онуттан морально-психологически бэлэмнэнэ сатаабытым. Ол гынан баран орто наһаа хомойобун ээ, чиэнэтэбин, наһаа хомойобун. Вера бүгүн биһиэнэ диэн этиини бары билэр буолуохтааххыт. Классика буолбут Кэскил киинэҕэ оонньообут Ирина Попова Бу сырыыга сүрүн дьоруой Герман бииргэ төрөөбүт балтын Ольганы оонньуур. Киинэҕэ эрэ буолбакка, дьиҥ олоххо Риналаах Владимир бииргэ төрөөбүттэр. Онтон Щепкин выпускнига билигин үүнэр көлүөнэ театрын артыыһа Владимир Охлопков сериалга маҥнайгытын уһулунна. Сериалга бэт ыксалынан оҥоһуллубут образ диэххэ сөп. Оннуттан олоххо чугас соҕус курдук оҥоро сатаабыппыт. Онтон туох да куһаҕана суох. Бэп баҕайы киһи буолла. Туох даҕаны эмиэ олоххо ханна баҕар туох эрэ үчүгэйдэри даҕаны бэйэтэ эмиэ туох эрэ минустардаах да буолуон сөп, туох эрэ эмиэ үчүгэйдэрдээх. Ото киһи буоллаҕа Идеальный киһи диэн суох. Ааптардар Күн кыыһа Күннэй киинэни, сериалы көрбөтөх да дьоҥҥо өйдөнөр гына оҥордулар. Сюжет сытыытык салаллан, драма эрэ буолбакка, детектив жанрдаах буолан таҕыста. Звание үрдүө, куорка күһүн диэбитин. Онтуга ханна бар? Оҕо сүппүтүн туһунан истибитиҥ да? Ити кили кыыһа диэ. Мин спутнигым сериал геройдарын олоҕо хайдах салаллыай? Биһигини инникитин туох күүтэрий уонна киинэ тугунан бүтүөҕэй? Ону барытын алтынньы 27 күнүттэн киинэ театрдарыгар улахан экирээҥҥэ көрүөхпүт. Төрөппүккэ хаамай күндүтэ оҕото ол. Күн кыыһа Күннэй. Юрген Егоров, Андрей Лазарев, Саҥа күн. Күндү көрөөччүлэрбит, ийэ илиитин сылааһа диэн ааттаах сыллата ыытыллар үтүө тэрээһин быыстапка бүгүҥҥэттэн саҕаланаары турар. Бу туһунан кэпсэтэбит. Дьокуускай дьахталларын лигаларын бэрэссэдээтэлэ Антонина Степановна Титова үтүө сырданан уонна Ил Түмэн депутата, общественник Татьяна Дмитриевна Егорова. Үтүө Аха. Татьяна Дмитриевнаттан хаҕылыахха, оттон бу үтүө хамсааһын, дьахталлар лигалара маннык тэрийэҥҥит муста бу маннык быыстапкалар тэрийэ сылдьаргыт төһө ыраатта быданнаата? Оттон бу общественнай түмсүүбүт Лига женщин уонтан тахха сыл үлэлиир уже. Онно бары били бастаан куорат туохтарынан, округтарынан били женсоветтары түмэммит үлэлээбиппит. Билигин буоллаҕына үксэттэн били пандемия кэмигэр оһорох женсоветтар били үлэлэрин арычча намыраппыттара. Ол иһин туох баар женсовекка киирбэт даҕаны активнай балаһыанньалаах, бэйэлэрэ этник позициялаах дьахталлары түмэбит. Онно бу выставкабыт холобура буолбута бэйэтэ бэһис сыла. Ити Ярославскай аатынан түмэлгэ буолар. Онон Лига, Лига женщин города Якутска диэн ааттаахпыт, бэйэбит түмсүүбүт. Манна элбэх бэйэлэригэр элбэх оҕолоох Ону барыт элбэҕи сатыыр, элбэх маастардар бааллар бу лигабытыгар. Холобура, кини бэйэ-бэйэбитин үөрэтэбит, атын дьоҥҥо эмиэ маастар-класстары биэрэбит, онно араас били проектары оҥороммут ыытабыт. Холобура, бу куоракка хаамай биллэр били «Мамули красотули» диэн проект преображения ыыппыппыт, «Мама, Мамалыш» диэннэри ыыппыппыт, «Между нами девочками» диэн холобура ити улахан проектар онно куорат олохтоохторугар барыларыгар били тарҕатаатыбыт. Антонина Степановна, онтон бу билиҥҥи бу выставка бүгүҥҥү ыытыллар выставка туһунан этиэххэ. Бүгүҥҥүттэн саҕаланар диэтибиттэ. Да, бүгүҥҥүттэн саҕаланар. Икки сүүстэн тахса үлэ киирбитэ. Эдэр да маамалар баал, үлэлэрэ баар. Уже опыттаах маастардар үлэлэрэ да бааллар. Онно была самая биһиги киэн туттар маастардарбыт игин эмиэ кытталлар. Онно мастер-класс диэн буолар выставка бириэмэтигэр. Выставкабыт сэттинни сэттис чыһылаҕар диэри буола тура булуоҕа Ярославскай аатынан түмэлигэр. Онно кэлэн барыгытын ыҥырабыт, барыларын кэлэн көрүн, тугу сатыылларын, тугу хайдах сүрэхтэрин итиитин, илиилэрин итиитин маамалар ити үлэлэригэр көрдөрбүттэр. Сөп, онно буоллаҕына туох диэри гынабыт, улахан махталбытын тириэрдээри гынабыт. Ярославскай аатынан түмэлгэ Николай Дмитриевич Бугаевка, Мария үлэһиттэригэр, кинилэр эмиэ олох биһи социальнай партнердарбыт. Уонна поддержкалыыллар, наар инник выставканы кинилэргэ биһиги ыытабыт. Олус бэртээхэй. Оннуттан бу ийэлэр хамсааһыннара бу быстах мобилизация дьаҥыллыбыт саллааттарга эмиэ бу таҥас тигэн ди аха үлэлии Наскы баайа сылдьаллар. Онтон бүгүн буоллаҕына бары ити открытияҕа аҕалыахтаахтар үлэлэрин. Да, на мастер-класс ыыппыппыт сатаабат маамаларга, наскы баайарга. Бүгүн ол наскыларын, үтүлүктэрин бүгүн аҕалыахтаахтар. Улахан ярмарка буолуохтаах. Бүгүн ол ол билиэ туох баар докторларбыт бары түмсэн хомуйбут туохтарын онно общественный туохха били штатка илдьэн биэриэхтээхпит. Выставка ханна буола турар, уонна ханна кэлэн өссө кэлэн көрүөхтэрин сөбүй? Адресне диэххэ. Музей Ярославского. Ярославская атынан түмэлгэ кэлэн көрүөхтөрүн сөп. Он хэтинниге диэтибитти. Бүгүн түт частан открытиета буолар. Онно эмиэ ырыалаах, тойуктаах. Аха. Киириитэ босхо төһө баар кэлиэхтэрин сөп. Дьэ, махтанабыт. Аха. Күндү көрөөччүлэрбит дьэ ити курдук эһиги Ийэ илиитин сылааһа быыстапканы күн бүгүн кэлэҥҥит түөрт чаастан көрүөххүтүн сөп. Бу үтүө хамсааһыҥҥа хайаан даҕаны кыттыһаарыҥ диэн ыҥырабыт. Онуттан бу хасыарда саҥа күн биэригэ кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар иһиэх махтанабыт. Эфирбитин түмүктүүбүт. Көрсүөххэ диэри.